plus power to X. So if there is those possibility for research is going in Japan to do that, and also because tropical widening is very very much expanding with high speed. So I think it's also important to see the possibility for the land-based aquaculture. And in Japan, it's very limited amount of doing this compared to East Asia and Southeast Asia. Thank you very much. I already started to have some of the collaboration work of the land-based aquaculture system in Japan and also in Southeast Asian countries. And but in case of Japan, the many consumer still believes that natural is better. And so the price and also the land price is high. It's sometimes difficult to start with the land-based aquaculture in Japan. But in case of the caviar or some the other pumpfish, as a high priced product already started in some places. And also but the one point in the discharge water from aquaculture pond is very difficult and sometimes a problem to the destroy of the environment. Microphone, please. Microphone. So it's the technology is very much ongoing. Yes. So it's not so much problem for environment. So that's why all the other countries besides compared to Japan is expanding, I think. So, and also the cost-wise is the good thing is if you produce the sustainable energy in local, for example, and then you need to do the power to X in a time, then you produce hydrogen and oxygen. Then that oxygen can used for this land based aquaculture. So that's the cost wise it's going to be very low because it's what is called sub productions compared to the hydrogen. So that's why I think we need to think about it to do that in Japan as much as faster as we can, I think. I believe. Thank you very much. So regarding the cost and so the regulations about water control is in Southeast Asian countries, the African countries, now the production increases drastically. But unfortunately, there in these countries, there are no regulations outcharge discharge water from aquaculture ponds. I think that's a problem. However, there are some technology development. Now Japan already succeeded in the closed system, no discharge waters. That's kind of if we apply this closed system aquaculture, we can produce the tuna in Tokyo. And also the power plant that we are starting collaboration with the power plant. They give us some hydrogen or some energy and heat. Easy to develop the land-based aquaculture in Japan also. So next step, how to make the market. And also who can conduct this at land-based aquaculture. If only a particular company or a particular person gets such kind of benefit only, it's sometimes not so good. How to make some community benefit? How to think of the community benefits through the new business and the new technologies? We should think about that point. I'm worrying about that point. I think we can first start to sell to the China because the Chinese people can also like fresh fish water, water fish. So, but then I think we also have to learn how to eat well in freshwater fish. Yeah, thank you. Yeah, Dr. Fushimi already conducted the aquaculture in China.
Okay, so time has come. So thank you very much for Ishikawa-san. Let's give hands. Yeah. Actually, another question has come from the online participants. Let's carry over it to the general discussion. So next is a joint presentation from the Gulf and North Africa. So I would like to invite Dr. Naima BENKARI and Dr. Monia BOUSNINA. They will present sequentially. So Dr. Naima BENKARI is an associate professor of the Sultan Qaboos University, Sultanate of Oman, and also she's serving as a focal point of the ICOMOS-SDGs working group. And Dr. Monia BOUSNINA is a leader of director of the laboratory architecture in Mediterranean University of Sétif, Ferhat Abbas, Algeria. So, Dr. Monia, Dr. Naima, floor is yours. Thank you very much, Professor Kondo-san, and good morning for everyone. Good morning for the online assistants. Good morning or good afternoon. First of all, I will be presenting first, and then I will invite my colleague Monia to join. First of all, I'd like to thank RIHN for organizing this very important symposium, and also thank Professor Kondo-san for the very fruitful collaboration that we've got since 2018. Our talk today is a common intervention with my colleague Monia from the University of Ferhat Abbas in Sétif, and we will focus on different case studies of capacity building with the documentation of heritage. Slightly different approaches, but the same general goals and purposes. For my talk, I'd like to situate it within the main aim of this symposium with a focus on going beyond the circular economy and focusing on area capacity approaches through place-based ways of working with our students in order to preserve first the built heritage in Oman, as well as forming students and future architects and people who will intervene on this heritage for its development. So the documentation is, first of all, the purpose is, of course, documenting the buildings in order to give a diagnosis and also develop how we can manage this heritage. But also it is it is meant as a mean of training for green transformation. Just a quick introduction to Oman as a geography and as a heritage. It can be divided into 4 main regions. We have the coastal region that is roughly 3% of the country. And it is a very long coastal region where architecture is really specific to this kind of geography and climate. The buildings are quite separate from each other to suck in the fresh air in order to adapt to the arid climate of this country. We have the mountainous region, which is the down left. And here we are behind the mountains because the coastal region is a very thin strip and it is separated from the desert through this mountainous region, and also the architecture is adapted to this climate and geography. It is here that we have the famous afflage and the terraced agriculture that is working really as an organic system with the architecture, the vernacular architecture there. Then there is the desert, which is a large part of the country, and it is what you see on the
I know you don't see it. The desert is 82% of the land of the country, and here you have either nomadic organizations or again very compact buildings or settlements to preserve each other from the heat. And we have a very interesting fourth part, which is the lower right picture. It is the monsoon region. Is the only tip of Oman that is hit by the monsoon winds, seasonal winds, creating the famous Kharif or autumn in the language of Oman. And it is an area during this season, starting from June until beginning of September. It is a very green area, and it is the havens of Omanis and people of the Gulf to enjoy greenery there. So the project that started this capacity building and this area capability approach that we established and used repeatedly in several settlements was initiated by the Ministry of Heritage and Tourism with the collaboration of the Sultan University of Sultan Qaboos. And it tackled first 4 settlements in different regions. The purpose was because the ministry did a listing of the most endangered settlements, and they initiated this project, to which we have been invited as consultant, research consultant. And immediately the idea developed into becoming a capacity building / consultancy project. And we invited our undergraduate students to participate in this project. And they all what you see has been produced through this project by these students. And there were other outcomes also that I will speak about. As I said, the Ministry of Heritage invited us for this project because of the disappearance of this vernacular architecture through, of course, the weathering, the age, because it's mainly local materials, mainly mud architecture, but also there is some stone architecture, and very important settlements in terms of architectural layout and urban layout, but also historic, anthropologic information were disappearing with this building. So it was a double loss. Let alone the drought of the afflage, which is a very low energy complex system that was in Oman since 5,000 years ago. And there are some afflage that are still alive, but we lost almost a third of them. They dried up. 5 of them are on the World Heritage List of UNESCO. This disappearance also, this loss, was joined or was emphasized by a very centralized way of managing heritage, where the management was mainly in the Ministry of Heritage in the capital, while the country is spread out more than 300,000 square kilometers. And as you saw, vernacular architecture is almost everywhere. So this centralized approach to managing heritage also participated in the acceleration of this loss, along with the change of way of living of Omanis since the 70s, with the oil being a main source of income in the country. People deserted their settlements, going to main cities with more comfort, with stable jobs, higher paid jobs as well. And they left these settlements. And when the settlements are empty, they just either collapse or, for the case of Oman and all the Gulf region, actually,
they are inhabited by low-income workers who are generally not from the same culture, coming from other parts of Asia, Southeast Asia, and living in these buildings or these houses with different ways and different needs and different approach to the construction and to the maintenance. And this generally accelerates even more the collapse and the disappearance. So we were in this situation. And what we started was the objective is to form architects who can take care of this heritage, because until 2015, the start of this project, there was no Omani architects in the Ministry of Heritage. They were all people who were expatriates, specialists of vernacular heritage, but not directly related to this heritage. And even in the conservation work, we were faced with the same situation. So the objective was to form local Omani architects to take care of their own heritage and to come to know it better. And this generated other outcomes as well. So we established what I call these 4 poles, where, of course, the ministry, who is the main funding authority in this project. We've got academia, which is our university, and then we expanded our cooperation with other universities and institutions like the RIHN for another settlement as well. We've got the local community, because we worked with the local community not as working about them and describing their life and how they deal with of course, all this is important to observe how local communities are living in their own houses, because there were some who remained in these settlements. But it is important also to get them involved, and even involved beyond community involvement as described in the UNESCO recommendation of heritage urban landscape. Get them really involved in giving the knowledge and developing, maybe co-developing new knowledge about how to deal with this heritage. And finally, these same communities will become later on as investors, because we will see that because of this work of documentation and really involving the local community and asking their opinion and getting them really to understand our methods of working and the purpose of this work, they regain awareness of the importance of their heritage, because the vernacular heritage had a very bad connotation because it's a backward architecture that is not comfortable, etc., etc. So this work helped them helped in raising their awareness about the potential of this heritage. And since these operations, we witnessed an increase of organizations, non-governmental organizations, small associations of residents or previous residents or descendants of residents who would take over their settlements and refurbish them, renovate them, and transfer them into guest houses, hotels, small hotels, etc. And since 2016, we are witnessing a new trend, a booming in a new era of vernacular architecture used for vernacular tourism purposes. Just a couple of, I explained a little bit our methodology, our approach, and it was also meant to be an approach that is improved for each settlement, for each new experience, in order to become replicable and repeatable, at least in the region. But we could replicate part of it also outside of this region, notably in Algeria. And also, we could use it with other researchers that are not from the country or the culture, like we did with the team from RIHN and Tokyo University for the settlement in Salalah. So this methodology is
slightly inspired, especially for the context sheets that I will speak about. But the organization of the team was, first of all, a multidisciplinary team, and this was because the university or the department where I work is actually a double major in civil engineering and architecture. So we've got at least these two disciplines in addition to the technicians and my colleagues who were also from archaeology, from technicians who deal with new technologies and also architecture and urban planning. So we tried to have this diversity of approach that is quite needed to solve such entangled problems. The students were organized into different teams, although they were all from architecture or civil engineering. But we've got measurers, people who measure, people who take sketches, people who are dedicated to photography, and others who would take the semi-structured interviews. And on this point, it was very important to have Omanis speaking to Omanis and establishing this connection that got lost for a while. Between the new generation and the older generation, talking to each other about their common heritage. So we re-established this connection, this trans-generational knowledge in these operations. And yeah, it got really very interesting results. We used, as I said, dedicated context sheets that were improved and repeated in different sites. Every building, every settlement had a set of sheets to try to capture the maximum of technical and social information by the students so that they are completely autonomous on site. Before that, they have in class or in studio training how to deal with these context sheets, how to take each one their role and what is expected from them in each settlement. Then in the settlement, we will dedicate the first part of the first day. They come in communication or in contact with the settlement to make a round all together so that they know roughly what is it about. And then everyone would know their role and they will work independently. So it became a very interesting operation, which I liked observing. Everyone knew exactly what to do. And they went, and these context sheets had also some instructions so that even if they forgot the training, they would be structured in their work. And this is how we generated the drawings, the technical drawings that you saw in the beginning, and a very heavy document, a systematic architectural and urban documentation of all these settlements. We are reaching 6 settlements now. Along the way, as I said, since there were a lot of knowledge that's been lost, we discovered several interesting things. In some settlements, we discovered that it was the birthplace of one of the imams who led the first, not the first, but the imama, the Yarubi imama of the 16th century, which started the empire of Oman. We discovered just like that it was his birthplace. So these are the very interesting and happy discoveries of this. This means that also we didn't know a lot about these settlements, and everything was to be done. Another discovery in another settlement was also the residence of the last muallim, the last master builder, decorator, qadi. So a very interesting personage in this settlement that also it was an opportunity to do his biography, how he evolved in the different settlements, and we discovered that he worked also in Qatar and in Bahrain. So
this kind of channels that proves that this knowledge was also transbordered beyond Oman. As I said, the interviews were also a way to collect information, especially from local knowledgeable people, like a personage that is in all settlements, which is Wakil al-Falaj, who is in charge of managing these channels. And only the Falaj is a full, we can elaborate in the discussion, it is a full system of capabilities, area-based capabilities. And this helped to develop, as I said, not only the documentation, but also the preliminary diagnosis of the state of conservation of each building, in addition to the typologies of these buildings, which helped in developing for some of the settlements a detailed management plan that will be used later on, as we discovered, will be used by these local communities who organize themselves into associations to redevelop their settlements. We also introduced another layer of technology for another case where the drone and the 3D laser scanner were used, and this one for a World Heritage Site. It was used for building in a World Heritage Site, the site of Qalhat, the Bibi Mariam shrine. Not only digital documentation, yes, not only the 3D laser scanning, but also we started using the HBIM, the Building Information System, applied for heritage through the Revit, by using Revit. And this was in a slightly different context. It's a master research project also funded by the Ministry of Heritage, because they are exploring the possibility of introducing this technology. The work that has been done with the students also was prolonged in order to understand its effect, as I said, on them. All these things are published in different articles that are listed at the end of the presentation. And the survey showed that this work has increased their awareness, of course, of their heritage, but also their ability to work together, team working, leadership, resilience in very difficult conditions, innovation in new solutions when the original one did not work. And most importantly, we've got two of our architectural students who were hired immediately as the conservation architects by the Ministry of Heritage, and now they are thriving in their responsibilities to manage this vernacular heritage. While when we started this exercise, this course of vernacular architecture was taught only in the studio, never on site. And they did not have a clue about this architecture, although they would go visit their grandfathers and mothers in the village, in the settlement, but they did not have this eye-opening experience. As I said, the community also got involved with us, and then they also got empowered to take care of their villages. And also I have a paper about that where they started renovating, refurbishing their buildings. Of course, it's not all perfect, but at least emptied, deserted, crippling settlements now are flourishing with thousands, tens of thousands of visitors in some seasons. Also, this experience was enlarged or expanded to, as I said, involve colleagues from different regions, different cultures, and also the knowledge that was collected since the 2016 is again used in
the new plans, strategic plans that is developed by the Ministry of Housing and Urban Planning in Oman. Whenever there is a city that has, and there are many, that has local and vernacular architecture, we are called through the university to be the heritage consultant, so that the development of the city is heritage-based or heritage-led development. So it's also another development of this approach. And this is what I called a loop of a heritage loop. We learn from heritage in order to document it and to preserve it, at least on paper. We form students, future architects, future decision makers, how to deal with this heritage, knowing exactly what it is about. We work with a local community that feels empowered because they are partners in the work, and they are inspired, empowered to deal with this heritage and to go with it. It's not an idea to freeze it, but to help develop it, but develop it in the right way. And we cooperate with institutions and ministries in taking care of this heritage in the best way, as well as cooperating with colleagues from other areas on the same purpose. So yeah, this is the end of it, and thank you very much. Thank you very much, Doctora. Thank you very much. Good morning, everyone. Yeah, I would brief make a brief summary for this session and discussion. My name is Sakiko KANBARA from Kobe City College of Nursing. My major is nurse and epidemiologist, and public health and disaster nursing. So from the perspective of the residents and care, so I would like to share my perspective. And beforehand, I would like to introduce by myself and my disaster nursing theory and framework and goal and relation of the goal and framework. Yeah, disaster nursing and care is the home economy and human basic needs, ishokuju, food, clothes, shelter, and connected to lifestyle and culture. And we care for self-care and primary health care and public health care and global health and planetary health. And for this, I visualize using the social determinant of health and planetary health and using the SDG goal. Then we care in the community and for family and community. Between family and community, we call jimoto. Yeah, this is, I think, one of the key words in Japan and the social capital. And I work in basically Southeast Asia and a South Asia country. And my research question always something like that. And what is well-being? Who is community? And how much is the risk there? And where is secure? And we have always discuss with the community people how to do using the community, using like the CBPR, community-based participatory research, and try out using the cutting edge smartphone or high tech, and visualize this kind of narrative approach. Always we have to work because no so much professional there. So informal, always with informal unpaid caregiver, like a mother and grandmother and women participation. And I realized rooted in family culture and local network. And they often the first and most critical line of defense against health issue. In a disaster, in the disaster is not only hazard, but we call this is living in uncertainty. Then I utilize now for inclusion, the diversity management for stages. Diversity management is
like turning difference into significance and how we can work with them and disability people or marginalized group. So, and this, I heard this panel discussion, and I would like to say that this core question, how to build the circulation of knowledge and culture and social relation and ecological consideration, this going beyond to conventional things and economic value to achieve sustainable local development. So area capability approach is the framework I thought. So I think these three themes are emerging: the resource, care, and capability, stimulation, enhancement. So area capability approach integrates care as a counterpart of resource utilization and foster self-recovery in both resource and human relation. Then the second is the digital tool for emotional circulation. So how digital technology visualize, promote non-material value circulation. And the third is what is external actors and local regionality. This is my key insight. The external actor must be catalyst or model. So would like to discuss, and from now, just 10 minutes, but would like to discuss a question: what is care and rule and setting and area and governance, and how make the scaling and make policy making. So I would like to discuss with all. Thank you. Thank you very much, KANBARA-san. Yeah, so don't worry, we have 20 minutes for discussion. Hi, thank you very much. So, yeah, we welcome any of your comment or questions from floors or online. Hi, Iran-san. Excuse me, if I may ask, KANBARA, after that presentation, what you put up there, the question one on care and rule setting, to what degree do you think the organization of rules or the creation of rules is dependent on the participation of all of the groups in the community? This perhaps goes to the question also of social capital, but it goes to the sense of agency and ownership of these kinds of rule making. Thank you very much. Yeah, this is always based on these challenges, because when I went and go to the affected area, I have to make the map, start from making the map and approach to the community people and look for the marginalized group. Who is marginalized group? Always they ask us. Yeah, and yeah, because for my situation, yeah, because I'm nurse everywhere and globally. So always my first touch point is nursing association globally and worldwide, and NGO connected to NGO or community, INGO, the local NGO or something like this. This kind of collective works. Thank you. Hi, Yamagiwa-san. I'd like to ask all of you how to avoid that, the pressure from global market. Area capability is succeeded in the limited area. I guess it is very successful, but all the area are now exposed the pressure from the global market, and it is very strong. So how to avoid and to keep independence of area capability? Okay, first of all, thank you very much for the questions. So of course, the global market and the economy is giving some pressure to how to improve some of the resources utilizations. So in case of our cases, so sometimes a big company came to the area
to develop the tourism. But at that time, this time in Amakusa Prefecture, in the dolphin tourism existing conducted by the community, they reject of the offer about the project because already they are developed their own regulations and they already realize about the importance of the natures. Because of course there are some failure they have because of chasing the dolphin and so some destroyed some of the habitat, but they lost of some many benefit from natures. They already realize importance of the environment and also the target local resources. That is why the residents rejected the offer to the tourism companies. And also, at the time, the government supported this decision of the residents. That is why I proposed the communication and collaboration with researchers and government and local community. That should be very important when we facing the difficulty to continue the community works. There's a mutual trust and the understanding of the residents of the importance of natures and societies. That's the key to the continuous to the area capability approach. If I may address this question, and it's quite similar to Professor here. For the case of Oman, for example, we noticed for a long period there was no tourism or very, very limited tourism. But now with the new policy and the new politics oriented towards encouraging tourism, we noticed that the number is increasing. But fortunately enough, I think that works like ours, not only at our university, but different other institutions, helps in raising awareness of the community on the importance of tourism, but also not exchanging your value against just the money and allow this pressure to come. So what I notice, at least in Oman, is that there is this awareness, and even numbers are limited. When the parking is not enough, people are stopped away, asking for taking appointment before that. So from this perspective, what I call they became traditional challenges. In Oman, I think it's addressed, but there is a new pressure that is a new way of global market, which is AI. This thing, I think that communities are not yet aware about it. We are all pushed to jump ahead in it, and not all of us realize the background of it and the possible challenges that it will bring, specifically on non-renewable resources, fresh water, etc. So this aspect it needs to be worked on, I think. Thank you. Je voudrais vous remercier pour la question pertinente. C'est vrai que c'est une question qui englobe, malgré la diversité des sites, mais c'est une question qui est d'actualité. Justement, en ce qui concerne l'utilisation des nouvelles technologies, on parle justement de l'écotourisme ou bien du tourisme durable pour éviter justement le tourisme de masse. Et comme je l'ai montré dans l'une des applications des nouvelles technologies, c'est la réalité augmentée, qui permet un tourisme non invasif et qui permet de protéger les sites. Merci. So my colleague here, thanks you for this very pertinent question, which is also an actual one, and it is applied to other sites as well. For the case study of Algeria and Sétif specifically, they are trying to mitigate this pressure of tourism using technologies and augmented reality, which has proven to alleviate a little bit the pressure of tourism and encourage non-intrusive tourism in very important sites like the antique sites that she is working on. 脇田さんどうですか？グローバルなマーケットにこの地域のそのケイパビリティとか普段活動していてグローバルなマーケットからの直接的な影響ということを感じることはないです。ただね、そのサーキュレーションは地域内に限られるのか、
例えばそこで、まあ、プロダクトとして得られたお米だとか野菜だとかいうのを外に出すことはないのか、品物は全部その地域内で回っているのか。そんなことはありません。出しますよね。ファーマーズマーケットがあります。扇という農村には。そこで売ってますね。そうするとね、値段とか、要するにその質とか量とかいうのをグローバルマーケットによって決められてしまうってことないんですか？圧倒的に強いから安くて美味しくてただそれを作っている人たちは高齢者です。いつかそういうことができなくなるかもしれない。まあ、自家消費、自分の家で食べるものの延長線上で作ってファーマーズマーケットで売ってお小遣いにされてるんですね。で今は農地はたくさん余ってるからそこに新規にこう農業をやる若い人たちがやってこないかなってことを期待してるんです。一人今私たちのプロジェクト関係なく新規就農されている方がおられるので、あそこがこう有機栽培の何かこう有名なところになればそこに一緒にやっていこうという人たちが出てきてくれないかなとは夢ですけどね思ってます。で私は大学退職したら一生懸命農家に教わりながらそこで農業をする楽しみにしてる老後の楽しみにしてるんですけど、だから全然そういうなんかこう深刻な話ちょっと無縁なんですが、ただ将来、食料自給の問題が出てきた時に、天候の問題とか戦争であるとかいろんなことで食料のサプライチェーンがこう崩れていった時にできるだけ地域の中で、自給できるそういう仕組みをしっかり自分たちで持っておくことがこれからの時代は大切なんじゃないのかなというふうに個人的には思っています。そんな考えを別にプロジェクトに関わっている人たちに押し付けたりはしませんけど。はい。さん、もう一点、グローバルっていう意味では、世界というか日本なんですけど、例えば、ビワポイントっていうアイデアに対しては、地域通貨の地域ポイントのようなもので、町のコインですね、ビワコって言って、仕上げにも導入された、そういうものとの競合であったり、その協力っていうのはどういうふうにお考えですか？町の、なんか僕ばっかり喋ってていいんですかね。いや、他の人に回します。はい。滋賀県が展開しているこういうポイントがあるんですね。地域通貨の電子ポイントでやる。で私たちもビワポイントを作って同じ頃に出てきたんですよ。で私たちはちっちゃなNPO で資金力もないので圧倒的に滋賀県にこの琵琶湖に影響を振り回マイクを近づけて話してください。振り回されてしまいました。そういうことはもちろんあります。ただ、今思ってるのは地域の中から抵抗していける何かそういう仕組み、例えば地域金融、地域の銀行ですね。銀行の人たちを仲間に入れて、でたくさんの中小企業の方たちがおられますけど、そういう方たちが寄付をしてお金をプールして、例えばこういう基金ね作って、琵琶湖基金みたいなの作って、でこの滋賀県で活動する人たちにこのポイントで評価をして、このポイントを流通していったり評価して、でそれでそういう活動資金を回していくようなそういう仕組みができないかなというふうに妄想してます。妄想です。でも全てのことは妄想から始まるので、夢を描いてそれをどうやってたくさんの能力を持った人たちとつながって実現していくのかっていうのがこういう地域づくりの醍醐味だと思うので、私はなんかこの前も滋賀銀行の人と話してきました。たまたま滋賀銀行の頭取が後輩だったのでその縁で、行員の人たちとそういう雑談をしてきましたけど、そういう積み重ねが大切なんじゃないかなと思います。ごめんなさい、長くなって。はい、ありがとうございます。So do you have すみません。Yes, please continue. グローバルマーケット、すみません、日本語で話します。グローバルマーケットへの影響ですけども、逆にですね、現在は特に農産品とか食料品に関しては環境にインパクトが低いっていうことがある付加価値を生んでいます。なのでそれを使うことによってローカルでやってることがグローバルなマーケットで評価されるようなシステムは徐々に出来上がりつつあると思います。でただその時に必要なのはちゃんとしたアカデミックな
エビデンスを提供すること。ただ単に自分たちがいいんだっていうことを主張するだけのものとか、なんかちょっと危ないんじゃないかっていうデータ、ちゃんとしたデータがない中で、それが商品化されることは危ないことだと思います。なので、エリアケイパビリティアプローチでは、研究者や外部の評価員がコミュニティと一緒に動いて、科学的データを発信していくっていうことが、このエリアケイパビリティアプローチのプロジェクトを進めて、活動を続けていく時の一つのキーであるというふうにも思っています。Frederick, thank you very much. So next, Frederick, please. Yes, thank you. It's perhaps more for Mr. Ishikawa. My question is on this type of pressure. Yamagiwa Sensei raised this question, but in most of informal societies, informal economies, we cannot measure something. Some aspects are not measurable. And when I heard about your case in Shizuoka, I was thinking of a Mediterranean situation where the informal fisheries and amateur in many places is not measured at all, and we don't know the impact of amateur fishing practices on the resource itself. So, could you put that point in your studies? Are you able to measure, for example, Japanese amateur pressures in some areas or other? Did you take that point in your vision, because you didn't mention that? Thank you very much. So in case of Japan, it's sometimes special for especially in the fisheries, because we already have some of the system of the community-based local coastal fisheries system. Each fisheries have to get the right, the community exclusive fishing right is already distributed to each fishermen community, but each fishermen community has the responsibility to monitor the environment and also the fishery resources. And each community should submit the data to the central government. And central government also checked about the quality of the environment and the resource condition to communicate. This system already developed in Japan. But this is a very unique cases of the world, I think. So I propose to the area 50 approach to communicate the researchers and also the researchers and the scientists should collaborate with the community members to develop that. And of course, the enough data is very difficult to collect. That is why we emphasize is not the management, to care. To care means to living along and to pay much attention about target and so the monitor through the utilization and to conduct some action as much as possible. Data also, scientists collect as much as possible. It's not enough, but there are no sense to please try to accumulate the data and evaluate and popularize through the scientific papers and document and the publication something. It's a role of the scientist to now living together. I think how many increase such kind of the scientists and so also the researchers to increase in the society. And I also ask the government to support this change. To the scientists and the researchers should live in the local areas and collaborate with the communities. And so publish the papers and publish a document. That's a regular work to our scientists. It's a new actions of the academic world. Academic also is accept of these changes. That's my dreams, and that is one of the reasons I propose the area capability approach. Agree with Ishikawa Sensei's opinion, and as an epidemiologist now, we should not focus on much more big epidemiological study, but focus on personal life record, personal health record, and longitudinal and
ethnographical approach, and now focus much more case study and more described epidemiology now. Yeah, this is one entry point. Me too. I agree with Prof. Ishikawa on his approach. And this, I think, because wherever we are, the case of Japan, for example, or Middle East and North Africa, we observe that at a certain time of history of communities, there was this discontinuity of knowledge, this gap of knowledge between the generations or between the communities. And this, I think, whether we like it or not, as researchers, we have a role there by being there, living there, learning with the community, understanding the rules to set the local rules as well, and reformulating them through communication in order to create this connection between the generations and the communities, like the case of Biwa, and also transmitting and spreading the results and the process and the methods to other researchers, other communities in order to implement similar and adapt similar things to create wider and wider positive effect. Yeah, thank you. All right, so maybe this is a final comment. So Monia, would you like to say something? Okay, so to conclude, I just continue the one leftover questions that is corresponding to the issue 3, scaling. So this is for Professor Ishikawa. So what challenges have you encountered in scaling up area capability approach, or is it best limited to smaller scale projects? Okay, thank you very much. So I now try to make some good example according to the area capability approach in the world. So far, I'm facing how to scaling, how to decide the scale and how to decide the communities. That's a big problem, our area capability approach. But firstly, I communicate only the local user. The local user is only, and the living areas is a very small scale, is a particular area. However, the scaling, it depends on the resources. How many, what kind of the people can utilize of the local resources, that decides the point to the areas and scaling. Nowadays, we communicate by Telegram or the SNS, as we easily communicate the remote areas. If the person care about and worry about the natures and resources, and also conduct some business and the local residents, they can be one of the members of the community, user community. And in these cases, in the scale can be large. So how to communicate with the people and who can utilize the local resources and how to care about the environmental society. That's a key issue to decide the scale and communities, I think. Thank you very much for this very active discussion. So thank you for all for joining this session. Thank you very much. So let's move to lunch. So thank you very much. So Asari-san, what time shall we resume? Okay, so anyway, let's go to the lunch. So hopefully we can start from 1:30. But if it's a bit tight, yeah, we will expand a little bit. Shall we resume at as planned 1:30? So free lunch is served in the dining hall. Hello, everyone. Let's get started session 4. Hello. Okay, so it has a title Towards a Resonant Future of Life, Innovation Emerge from Dialogue Beyond the Human-Nature Divide. I'm Narumi Yoshikawa, specially appointed professor of RIHN and the head of Uehiro Research Center for Japan Environmental Studies. We invited 3 speakers and commentators for these sessions. And we aimed for reaching what we try to make an imaginations about green knowledge based on the environmental education, mainly focus on the future humanity with nature. So this is the introduction of our center.
So yesterday, the first keynote speech by Professor Ilan Chavai, we clarified what we mean by transformation and challenge. And we carry this word in our use of innovation in the title of these sessions. Innovation is often mistaken for more technological advancement, but following Joseph Schumpeter, we understand it as a creation of new value through the new combinations. And let me introduce some a near example, simple example like this. So you can see that the strawberry, I love, and strawberry and daifuku are popular fruits and beloved Japanese sweet combined into something new. It's Ichigo Daifuku with own unique value. This is the innovations, right? Yes, it's a collaborations, and sometimes we call it bricolage. Yes, and the differences of change and the transformation, innovation, I think like this. And today, this kinds of creativity and creative sensibility brings different things together. So, for example, AI Compassion Mangathon is a workshop at our center that explores the innovation, new way of bringing AI with Japanese compassion, using the graphic record and the manga, part of Japan liberal arts based on the Japan soft power, so-called soft power. And we invited participants, high school student and university student, to promote the further visions of AI and compassion by making a manga like this. And to imagine the future, we sometimes need the images and the pictures. Although AI is built on the past data, but a single picture drawing can help us dream and predict a new possibility in the future. One such picture inspired the humanoid robotics and the humanoid robot Ashimo, and designed it not to be strong or scary, but to work earnestly and gentle with and evoke empathy and compassion for our human side. So we needed to have make imagination before development of technology as well as art, we think, such as social technology, animism, putting on seeing a soul in the non-human beings, invite us to rethink innovation and seek trusting coexistence with nature and people and things. In this green knowledge sessions, I would like to show the video of Ashimo developed by my big brother, Ashimo dancing to guide a girl who does not want to go to school. And so it shows the social technology does not surpass humans, but support deepen our humanity. So let's see that video. In the end, there is a punchline that she went first. Okay. Created by Honda is we can sing the technology with liberal arts. So that the direction is the green innovation, I think. So let me introduce you to the three
green innovator. And first of all, Dr. Stefan Masi Shigematsu. He is a American Japanese psychologist at Stanford University as a teacher, author, and speaker. And he explores researches human development and healing through the mindfulness and heartfulness and cross-cultural connections. So lots of books he published. And so people read those books in all over the world. And the second speaker, so we invite NIELSEN Kitamura Tomoko. She lived on the lowland since 2001, and she called herself cultural translator. She is the founder of Adansk and the director of IDA Design Lab and advisor to the Japan Sustainable Restaurant Association's lecturer in the Kyoto University of Arts and Food Cultural Design course. And she is also a journalist and coordinator and advisor. And please look at the amazing education Denmark to make growing economics as well as happiness. That book will be published to upcoming this January 2026. And the third speaker, we invite Inoue Takekazu. He began as a researching traditional bear hunt, the Matagi communities in forest scenes and planning forest policy at the Forest Agency. After studying economics in US, he worked in the design business and brand management and in an Italian furniture company. And he supported corporate and regional transformation at the Japan research institutions and collaborates with Musashino Arts University on design and art-driven social change during his background in folklore, ecology, and economic systems and theory and nonverbal communications. So Convivial City is newly published in this year. So after all panelists' presentations, we invite the panel as a commentator, Dr. Han Geng. Han Geng is so, I would like to invite Han Geng because she is so curious researcher. And so he had got a PhD and film studies at the University of Southampton. And she interested in exploring women's roles in horror Chinese film. And her doctoral research project focuses on the representation and the female ghost in Chinese horror cinema. ありがとうございます。皆さん、改めまして、こんにちは。ニールセン北村智子です。先ほどの、重松先生のお話、それから最初の成美先生のお話でもありましたけど、ニューコンビネーションということで、いちご大福の話出てきましたけど、それですぐパッと来たのは、デンマークにはレゴがあると思って、レゴっていうおもちゃ、デンマーク生まれなんですけど、あれは、みんな違うと。それでもそれぞれがいろんな色とかいろんなコンビネーションで、こう、組み合わせられるのがいいところで、それが、イノベーションを生むんだよっていうふうに、まあ学校で、デンマークの学校ではそういうふうに教えてるんで、苦手なことを頑張らなくていいっていうふうに教えています。ですからそのことを急にちょっと今思い出したのと、あとは、一期一会の話が、重松先生の話から出てきましたけど、実は私のデンマークでやっている個人事務所の名前は、Tree っていう名前なんですが、それは、treasure every encounter 一期一会という言葉が大好きで、それを取って、でも Tree っていう会社の名前の会社いっぱいあるので、一本の木ということで、Tree という名前にしていますということをちょっと共有したいなと思って先にこのお話をさせていただきました。私の
プレゼンテーションはちょっと紙芝居みたいな、昨日もちょっとお話のあった紙芝居のような、ものなんですけれども、ちょっとお付き合いいただければと思います。もう本当にこの場にお招きいただいて、とてもありがたく感謝しています。いろんな方のお話が伺えるのも、いろんな参加している方のご意見が聞けるのも非常に貴重な体験だと思ってありがたく思っています。私のテーマとしては、皆さんにちょっと問いを投げかけたいなと思っています。で、私、その来月出る本のご紹介をいただきましたが、デンマーク人は永遠の5歳児みたいですというふうに書いています。ですから私もデンマーク人に倣って永遠の5歳児的に皆さんに問いを投げかけたいなと思います。で、地域と自然とつながりながら生きるっていうことは非常にシンプルな気がするんですけれども、どんどん難しくなっているかなと思うので、それについて、ちょっと、触れてみたいと思います。あ、間違えた。ごめんなさい。あ、これで、はい。これですね。はい。あれあ、じゃあこれにします。はい。で、今までの、いろんなプレゼンテーターの方、それから重光先生のお話でもありましたけれども、私たち人類は自然の一部として、この地球上に存在しています。もうこれは誰も漏れなく皆さんそうですよね。で、この事実と感覚を失わないということは、生きていく上で何より大切なことだというふうに思っています。でも、なぜか人は賢くなればなるほど、その当たり前の感覚を失いがちなのではないかというふうに感じています。例えば、高学歴になればなるほど、都市での暮らしを選びがちではないかなというふうに感じるんですね。みんながみんなそうではないとは思うんですけど、例えば自然とのつながりが大切だと、自分は自然の一部なんだっていうことが分かっているはずなんですけど、この学歴が上がっていったりとか、ポジションが増えていったりとかするにつれて、その自然とのつながりを享受する暮らしっていうのが選びづらくなるのではないかなと思いますが、皆さん心当たり、自分のこと、それから周りの知り合いの方のことを考えて、そういう思い当たる節はないでしょうか。いろんな理由があると思うんですよね。例えば、学歴というか、学びを増やしていく、学びを続けていくためには、どうしても、その学びの地が、都市だったり大都市にしかないというような選択肢もかなり出てくるかなと思います。で、その後にじゃあ仕事を得ようといったときに、どうしてもその仕事先も都市になったり、ということも多いのかなと。なかなかそこからまた地方や、自然のいっぱいのところに戻ったり、出て行ったりして仕事をするという条件がなかなか整わないというふうになっているような気がします。で、ただ、もう何度も言ってるように人類は自然の一部なので、自然から遠ざかると、やっぱり本来属しているものとのそのつながりが断たれてしまうので、どうしてもストレスフルな暮らしになるのではないかなという気がしています。自分では自然がなくても大丈夫とか、たまに自然の中に行けば大丈夫と思う方もいるかもしれないんですけど、でも気がついていないだけで、やっぱりその本来つながっているものと切り離されるということになると、ストレスが溜まってくるということは、いろんな世界中のデータでももう出ていることだと思います。で、不自然というふうに書いてみたんですけど、自然にあらずということですよね。例えば、都市っていうことを考えたりすると、その人口が多すぎるとか、情報が多すぎるということだったりとか、あとは、特に東京にデンマークから来て思うのは、圧倒的なその音の多さなんですよね。駅でも
空港でもずっと誰かが喋っていると。普通の人が普通に喋ってるんだったらいいんですけど、何かがずっとアナウンスされていたり、アナウンスされたものがレコーディングされていて、ずっとそれが繰り返されていたりとか、あとは非常にその強い光というんですかね。まあ、そんなに明るくないところまで全部均一に明るいみたいなことがあったりとか、あとは非常に匂いが、なんていうんですか、いい匂いだったらいいんですけど、人が多すぎるとか、何かが多すぎるために発生してしまう匂いみたいなものが多かったり、あとはその人工的な味覚、例えば、まあ、コンビニとかによく行ったりしますけど、コンビニで売られてるものって本当にほぼ添加物が入ったものばかりで、なんていうんですかね、本来の味覚からかなり遠いものだったりします。あと、手触りとかも、その本当の石の手触りだったり、葉っぱの手触りだったり、木の手触りだったりっていうものになかなか触れづらくて、木っぽいものに寄せた感じのものとか、布っぽい感じなんだけど、布ではないとか、そういったものも多いかなと思います。あと空気も、なかなか新鮮な空気を吸っているという感覚が得にくいというようなことがあって、まあ、そういうのからなかなか逃れられない環境ですよね。で、特に私、都内にいてたまにあるのが、知り合いの住んでいるマンションに泊めていただいて、そこから、その日にあるミーティングのところに行くっていう時に、一歩も下界に出ずに行けたりします。例えばマンションの下からもう地下鉄が出ていて、そこから地下鉄に乗って行くと、もうその行った先の打ち合わせするための、建物の下にももう、駅があって、一歩も出ずに、建物とか地下鉄から、なんていうんですかね、地下から一歩も出ずに会議に参加して、で、会議でも部屋の中で人工的な感じの中で会議をして、また同じように帰っていくとか、これは私何やってるんだろうってたまに思ったりします。というのは私、デンマークの、ロラン島という自然がいっぱいのところに、もう来年で5年ですけど、そういった感じのところに住んでるので、非常になんていうか、シュールな感じがするんですよね。違和感というか、自然との対話がない世界というのは非常に、奇妙な感覚を覚えることがあります。で、まあ、そういったことで多分ストレスが溜まっていくので、それを紛らわせようとして、手軽で安易な住まいとちょっと書いてますけど、住まいとかサービスとか、物をお金で買うということになっているんじゃないかなという気がするんですね。で、手軽で安易な住まいって、どういうことだろうと思ったりされるかもしれないんですが、例えば私の中では、まあ、人気のあるタワマンとかも実は手軽で安易な住まいなんじゃないかというふうに感じる時があります。たくさんの人をそこに一気に収容できて、一気に販売できて、一気に売れる。で、しかも高いお金になる。投資になる。という形ですけど、長い目で見たらあんまりいらないものなんじゃないかっていう気がします。人口も今日本も減っているので、ああいう高い建物がまだ今でもいっぱい東京できてますけど、必要なのかなというふうに感じることがあります。でも本来だったらみんな地面に地のついた足の暮らしをしたいのではないかという気がするので、それを考えると非常に安易なんじゃないかなというふうに思ったりします。で、こういうものを手に入れるためには、お金が必要になるんですよ。もっとお金が必要になる。一回そういう物件に住むと、もっといい物件に住みたくなったり、もっと便利なものができたから、もっと便利なものを買いたくなったり、とかっていうことで、お金がたくさん必要になってきます。で、まあ、たくさん学びを続けて、いわゆる、なんていうんですかね、いい職業に就いたりした場合は、お金いっぱいかかっても困らないかもしれないんですが、それで生み出したものに対して、そのお金を
そこで消費するっていうことになったときに、それが本当に価値のあるものなのかっていうことも非常に気になるなと思っています。で、よくよく考えると多分、よくコンビニを例に出すんですけど、コンビニで売ってるものって絶対これじゃなきゃいけない。もうこのコンビニのこれがないと私生きていけないってものは多分一個もないと思うんですよね。だけど、皆さんなぜかコンビニふらふら寄っていって、なんとなくそんなに必要じゃないものもとりあえず買ってしまうというようなことも起きているのではないかと思っていて、で、なんかもうコンビニないとやっぱり生きていけないみたいな、なんとなくそういう気持ちにさせられているのではないか。でもそうこうしているうちに、おそらく本当はコンビニがないときには、もともとは買っていた和菓子屋さんだったりとか、それから、お豆腐屋さんだったり、お惣菜屋さんだったり、本屋さんだったり、そういったものがコンビニに頼っているうちになくなっていったりしているんじゃないかという気もしています。で、本当はそれほど必要でもない、長い目で見たら無駄なものやサービスが大量に作られて消費されるというような形になっています。これ、結構な割合でストレスから来ているのではないかというふうに思います。で、こういったことができる人たちって先進国の進んだ人たちというふうに今まで見られてきたのではないかと思うんですが、実はそういう営みが地球にじわじわストレスをかけるということになっていないでしょうかということなんですよね。例えば昨日も話がありましたけれども、その先進地域で進んでいる、例えば持続可能性を求めるためのいろんな装置ですよね。再生可能エネルギーもそうですし、EV とかもそうですし、で、それによってその歪みが来ているところが、いろんなヨーロッパ、以外のところ、欧米以外のところで起きているというようなことが、この地球に負担をかけるというところにつながっているんじゃないかというふうに思っています。で、この無限ループっていうのは断ち切れないんでしょうかね。で、今までのような都市っていうのはこれからも必要なんでしょうか。都市の再生とか、いろいろな方がいろんなところで研究をされていると思うんですけど、根本的なところっていうのはやっぱり自然と離れないで、地域の文化とつながって人類として無理のない生き方、形で生きるっていうことが本来できなければおかしいと思うんですけど、なぜかそうならない。それと逆の方向に行ってしまう。これ、なんとかならないんでしょうか。で、あと、都市がなぜできたかっていうことで、いろんな、方のお話を聞くと、やはり効率がいいから都市があるというふうに、言われています。でも、教育も仕事も、だから都市部に集中するというようなことが起こりがちなんですけど、本当に都市の方が教育も仕事も効率がいいんでしょうか。でもいろんなものを犠牲にして生んでいる効率が果たして効率がいいと言えるのかどうかというのは考える価値があると思います。で、私のように都市じゃない地方に住んでいる人から見ると、都市っていうのは非常に脆弱です。小児病棟の保育器の中に入った赤ちゃんのような状態です。それはなぜかというと、飲み水もエネルギーも食料も、それからそこで働いてくれる労働力も全部、都市部以外のところから供給してもらわないと、一日たりともとして成り立たないんですよね。それぐらい脆弱な存在なんですけど、都市の中にいると万能感が非常にあるんですよね。私もずっと東京に住んでいたのでわかるんですけど。だからこれが、このバランス、アンバランスは一体どうしていったらいいんだろうというのが、一つ皆さんと考えたい問いです。で、あと、さっき高層ビルの話しましたけど、高層ビルの会議室にスーツでいるときに大切な相手と腹を割って話せるものでしょうかっていうのも非常に思います。で、私、デモクラシーフィットネストレーナーという資格も持っているので、デモクラシーフィットネスっていうのはあちこちでやりに行くんですけど、やっぱりスーツを着ている人が集まって、都会の会議室
とかでやってもあんまりフィットネスの効果が出ないんですよね。地方の自然がいっぱいの中で、そのトレーニングの合宿をした方が圧倒的に効果が出ます。それはおそらく、このスーツとともに着ている肩書きが邪魔をしているのかなというふうに思ったりします。で、なぜそう思うかというと、デンマーク人は最近自然の中で歩きながら会議をしたり、インタビューをしたり、ヒアリングをしたりということが多いです。基本的にあとデンマークではスーツを着てる人もほとんどいないんですね。省庁に行ってもまず見ないです、スーツに着てる人は。で、いろんな、例えば会社の方、自治体の方、学校の先生、そういった方、省庁の方とかと、ちょっとお話聞きたいんですけど、とか、こういうことを話し合いませんかみたいなことで、お声掛けをしたり、逆に私がお声掛けいただいたりするときに、よく言われるのが、どこどこ公園で会いましょうかと。そこで会議しましょうとか、そこで歩きながらちょっと話しましょうっていうふうに言われることが多いんですね。で、なんで公園なんですかとか、なんで、森の中なんですかとかっていうふうに聞くと、その方が話し合うべきテーマとか内容とか相手に集中できるというふうに大体の皆さんがおっしゃいます。ですから、それを体験するようになってから余計にこの会議室の中でのミーティングっていうのがちょっと皆さん本音で話してるのかなっていうのが気になったりするようになりました。で、あと、デンマークでは非常にその自然とのつながりというのを大事にしている国なんですけれども、その一例、というかを紹介すると、これ今ここに書いてある森の幼稚園、エフタスコーレ、フォルケホイスコーレって全部デンマーク生まれのものです。で、森の幼稚園はだいたい3歳から6歳ぐらいまで四季を通じて、どんな天候でも外でずっと遊ぶというようなことをやっていく幼稚園で、デンマークでは1952年からこれがあって、今、デンマークの幼稚園の大体2割ぐらいが、こういった森の幼稚園、自然幼稚園という形です。で、あとはもう一つ、フォルケホイスコーレというデンマークで人生の学校と言われているものがあって、これは1844年に誕生した、学校ですけれども、17歳半以上だったら誰でも行ける学校です。で、別に入学資格もないんですが、ここに行ったからといって何か資格が取れるというわけでもないですけども、割と多くの人たちが半年とか1年を使って、フォルケホイスコーレで時間を過ごします。で、それに倣ってもう一つミドルティーンのための、学校としてできたのがエフタスコーレで、0年生から9年生までの義務教育の後に、1年間、寮生活で、自然豊かな場所で暮らすというようなことができるという仕組みになっていて、これ全部どこも必ず自然の中にあるので、デンマーク人は定期的に育っていく段階、大人になる段階で、自然を体験する、自然の中に身を置く、情報過多、から距離を置く、自分軸で生きるというような時間を持つ、それから自然とつながるという時間が取れるような仕組みになっています。で、ちなみにうちの息子今日一緒に来てますけど、森の幼稚園育ちで、来年の1月からフォルケホイスコーレに行きますし、エフタスコーレも経験していて、今、ギャップイヤー4年目です。で、あとデンマークの政策もちょっとご紹介すると、なんていうんですかね、都市に一極集中するのは、やはり都市にとっても地方にとっても良くないということで、さっき言ったように、地方からいろんなもの、リソースを頼って都市が成り立っている。でも都市も生み出しているものあって、お金と知見と、それから大量のゴミ、それから貧困です。このバランスをうまく取るために、どうしてもこの一極集中しないような形にしないといけないということで、政府雇用移転というのも2018年に、4000人以上の政府の雇用現場をコペンハーゲン街の地方に移転するということをすでにやっていて、私の住んでいるロラン島にもそういった、教育省の機関だったりとかが、すでに来ています。それから、さっき言ったようにその学びの場、大学だったり、専門大学だったりがやっぱり都市に集中しているということが、あると
どうしてもその若者の行く先が偏ってしまうということもあって、その教育プログラムの移転として、2021年以降に、このより小規模な都市に、いろんな大学の学部の移転が、徐々に始まっています。で、特にデンマークは、デジタル化を2000年から進めている国なんですけれども、2025年、今年はもうオートメーションエンジニアっていうのが、今、デンマーク、コペンハーゲンの中に2カ所しか、学べる場所がないんですけど、これが必要なのは地方なので、地方にこの教育現場がないのはナンセンスだということで、早急にこれを移すことが必要であるということが、議会で話し合われているというような状況です。で、あと、ご存知の方がいるかちょっとわからないんですが、コペンハーゲンの真ん中にクリスチャニアという非常に特殊なフリータウンがあります。で、ここは、市場経済とは一線を画す、完全民主主義ですね。投票で物事を決めない。全部話し合いと合意形成で決めるっていうことが成り立っていたり、あとこの中には今900人ぐらいの人が住んでいますが、ここの住宅は、買うことはできません。借りるだけ。で、1平米あたり、いくらという家賃が決まっていて、で、入れる条件はリノベーションができる人です。責任を持ってリノベーションができるという人が入れます。で、あとは住民との話し合いで、この人だったらご近所さんになってほしいという人が入ることができます。で、皆さんいろんな自分の才能を使ってリノベーションするんですが、価値がそれで増しますよね。でも、それでそれを自分の子供に引き継いだり、売り渡したりすることはできません。自分が寿命が終わったり、もうここじゃない違うところに住みたいとか住まないといけないという状況になった時には、そのまま次の方に明け渡すという形で、不動産が財産という考え方ではなく、共有財産という考え方になっています。で、ここで働いている人たちの時給もほぼどんな仕事をしている人でも同じで、そこからいろんな差額が出てきて積み上げられたものが、地域の人に、コンサートを無料開放するために使ったりとか、あとはクリスマスに2000人の人たちに無料で食事を提供するために使ったりしているというようなことが行われているところで、ここも非常にその社会実験的には資本経済のその後に来る世界観ということの一つとして興味を持って見ている方もたくさんいます。で、自然の中で、その私の問いとしては、自然の中で本当の意味で文明的に暮らせる社会を、これから本当の意味で、知恵を生かして作っていけないでしょうかということを、皆さんに問いかけをして、終わりたいなと思います。で、そろそろ本当の意味での非効率を考え直す時ではないかと思います。地球にこれだけプレッシャーをかけている都市生活だったり、社会のありようっていうのは、おそらく非効率なんではないかと思うんですよね。効率のいいためにやってきたはずが、非効率を生んでいるということを、なんとか考え直したいというふうに思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい。私自身も2年前にデンマークにですね、北村さんにご案内いただいて、いろんなところに行ってきたんですけれども、本当に小さな国ですが、幸せの幸福度を達成している、毎年大体3位以内に入っていて、幸福度を達成しているということは、経済効率どうなのかといったときに、経済効率も非常に上げているんですよね。で、デンマークは世界競争力で、一番最新のネタでは4位となっておりまして、日本は35位にずっととどまっていて、GDP で測ると日本の2倍をデンマークが誇っていると。で、これを可能にしたのはデンマークのその教育ではないかというふうに言われていたわけですけど、今日は少しその、脱成長後というか、そういうグロースって言ってた時代から少し離れて、本当のグリーンナレッジを見つける時代に来たのかなというふうに考えさせました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。では、
最後の、3番目のスピーカーですね。井上さん、お願いいたします。井上さんとはもう、この前、鹿児島の新留っていう小学校の裏の山でお会いしたところだったんですけど、今日は来ていただきましてありがとうございます。Hi. My name is Takekazu Inoue. I'm working at the Japan Research Institute think tank. We are calling ourselves as Do Tank. And it's a great honor to be here. But my English is a bit rusty, so I shall rely on the professional interpreter to ensure I can fully convey my message to you all within the limited time. So, じゃあ、日本語で始めたいと思います。僕はもともと森林のことを勉強してました、大学で。で、林野庁というところに行って、森が大好きだったので、やってたんですけど、森というのはですね、日本は70% が森ですけど、非常に今、そこに住んでる人たちっていうのは過疎の中で暮らしていて、経済がどんどんデクラインしてるっていう、非常に課題を抱えてるわけですね。で、大好きな森、大好きな山村がなんでこんな状態になっちゃうんだろうってことを一生懸命林野庁にいながら考えてきたんですけれども、なかなか答えが見出せなかった。そういう考え続けてきたわけですけど、最近になってですね、今若い世代が実はそういう自然豊かな地域にどんどん移住をして新しい働き方、暮らし方を作っています。で、僕はそこに何かこれからの日本の新しい道がそこから開けていくんじゃないかと思って、そういう地域のことを山水郷、山水というのは、自然という意味ですね。マウンテン&ウォーターって山と水の里と書いて山水郷って言うんですけど、農産業村のことですけれども、そこを山水郷と新しい名前で呼んで、そういう地域から本当に日本が新しくリジェネレートしていくんじゃないかっていうようなことを、この2019年、6年前に、日本列島回復論という本を出して、その中でそんなことを、提唱しました。で、その山水郷ってどういう地域かっていうと、例えばこれ、こんな感じですよね。山があって、田んぼがあって、これは収穫後の水田ですけれども、夏はここが水に、あるわけだが、本当に山と水っていうような地域があるわけです。で、あとは川ですよね。これは福岡県のを流れる筑後川の源流域、熊本県の小国町ってところですけど、人口7000人の小さな町に39本の川が流れてます。本当に水が豊か。こういう山とか田んぼがあって川が豊かっていうのが日本のいわゆる山水郷の代表的なイメージかなと思ってます。で、その水を作ってるのが森ですよね。日本には本当に広葉樹も針葉樹も、たくさんあります。で、先ほど申し上げたように日本の70% は山です。その山のほとんどが森に覆われています。だから本当に日本っていうのは森の国なわけですよね。で、そういうものを我々はずっと昔から使ってきたわけです。海もあります。日本列島の列島っていうのは島の連なりっていう意味ですから、日本は島なんですね。だから海に囲まれてる。で、これ神奈川の真鶴って町で、東京から電車で2時間です。神奈川で唯一過疎指定されてる町なんですけれども、ここも今若い人たちにすごく人気で、どんどん若い人たちが移住するような、でも東京から2時間でこういうとてもきれいな、港町が、あるっていうのが日本の特徴かなというふうに思ってます。で、ふるさと回帰支援センターというですね、ふるさとに地方移住を手助けする機関があるんですけど、そこへのその相談件数というのがどういうふうに変わってきたかっていうのが、これがグラフなんですけど、大体2009年のリーマンショックの頃からですね、少し増えていくんですね。で、2011年に日本ではグレートアースクエイクがありました。東日本大震災、大きな津波があって、でも2011年をきっかけに地方移住っていうのがどんどん力を得ていくわけですね。で、2013年には1万件に満たなかったものが、この10年で6万件ぐらいになってる。ものすごい勢いで今、地方への関心が高まってる。で、昔から地方移住っていうのはあったんです。でもそれは、会社をリタイアした人が老後、とにかく地方でのんびり暮らしたいっていうような移住のパターンが多かったんですけど、今この移住に関心を示しているのは20代から40代です。だから働き盛りの人たちが本当に今地方に、
暮らしているというよう地方を目指し始めている。大きな流れとしては、東京一極集中というのは変わらないんですけど、こういう子たちが出てきてるっていうようなことなんですね。で、じゃあ僕が山水郷って言ってる地域で何にその若者たちが惹かれてるかというと、いわゆるつながりって言われるものなんですけれども、そのつながりって言った時に、コミュニティってよく言いますよね。コミュニティはいわゆる people now、今生きてる人たちとのつながり。で、これは別に都市にだってあるし、場合によってはインターネット空間の中にだってある。だけれども、その山水郷にしかないのは自然とのつながりですね。で、日本は先ほど言ったように自然が豊かなんですけど、これは自然は災害とも背中合わせっていうようなところがあって、常に日本人ってやっぱり自然を手なずけていかないと、ケアし続けていかないとやっぱり暮らせない。だから田舎に暮らす山水郷と言われる地域に暮らすってどういうことかっていうと、とにかく自然をケアし続けなきゃいけない。で、草刈らないと草に埋もれていきます。で、今熊の問題がすごく問題になってますけど、実はその野生動物をずっと一生懸命追い払ってきてもうそれで人が住む地域を作ってきたわけですね。だからその自然をとにかく意識して生きれば自然とつながって、で例えば、田んぼに裸足で入っていただくと、とてもシルキーな、土なんですけど、小石一つありません。それは何でかっつったら、かつてそこに生きてた人たちが全部石があるたびに拾ってきたからですよね。だからそういう形で自然と接すると、その自然をメンテナンスし続けてきた人たちの面影とか痕跡を常に感じると。だから自然とつながるってことは、実はこの過去の人たちともつながることなんですね。で、その過去の人たちとのつながり、過去の人たちがそういうふうにケアし続けてきてくれたからこそ自分たちの今の暮らしがあるっていうふうに思うと、それは感謝であると同時にですね、ある種の負債の感覚を言います。だから自分たちがこうやって今生きられてんだから、自分たちの子どもたちのためにも自分が今メンテナンスし続けなきゃいけないっていう、そういう気持ちになっていく。だから過去とのつながりっていうのは今度フューチャーピープルとの先の人とのつながりっていうのも生んでいく。なのでこういう関係の編み目がすごくあって、この関係の編み目の中に編み込まれることで、ある種自分っていうのが安定していくっていうのがこの山水郷のある種の生き方で、こういうものが今都会にはないんだけれども、山水郷行くとあるので、若い人たちはそこに今惹かれてるって、この関係性の中で自分を確立していくってことに非常に惹かれてるんだなっていうことが分かります。で、その構造をこういうふうにちょっと図示してみると、今の人たちのつながりがあって、そこに手なずけてきた自然っていうのがあるわけですね。これが過去とのつながりを生んで、それが未来とのつながりも生んでいくっていう、こういうある種のなんか手なずけられた自然を仲立ちにして、過去と未来がつながっていくっていうのが、日本的なサステナビリティの考え方であり、こういうものがある種の持続可能になってるって安心感があるときに人はウェルビーイングを感じるっていうのがあるんじゃないかなっていうふうに思っているわけです。ただ、じゃあそうやって一生懸命日本の自然というのは手なずけられてきたわけですけど、じゃあそれが今どういう状況になっているかっていうと、非常に課題だらけと。で、これは木材供給の推移ですけれども、林業に限らずですね、農林水産業全般が高度経済成長期以降どんどん衰退していきます。要は都市の産業あるいは工業に比べて生産性が低かったものですから、どんどん、若い人たち中心に都会に出ていくわけですよね。で、そういう中で、あと1960年代から輸入が始まります。輸入が始まったことによって農産物と林産物、水産物も含めて全部海外からの安いものにどんどん負けていくっていうようなこと、先ほど山際先生の話にありましたグローバルマーケットの力にどんどん負けていくっていうようなことになっていくわけですね。そういう中でもう林業90年代後半になると今度生産年齢人口も減り始め、日本の人口減少が本格的に始めましたけれども、そうなると今度木材需要そのものも減っていくってことで、最初は外国の輸入に負けていくんですけど、今木材そのものがだんだん使われなくなってきてるってことで、この木材供給の推移に従って林業っていうのはどんどん衰退してきた。でなのでもう林業で働く人たちもどんどん減ってきて、今森をメンテナンスする人たちそのものがいなくなって、今もうとにかく日本中どこ行ってももう放置された森だらけっていうふうに、森が今捨てられてる状況っていうのが、今なってるわけですね。こういうだからマクロな状況としてはこういう状況です。でそういう中で、その若い人たちがどんどん
活躍し始めてるって話なんですけど、その一つのいくつかの例を紹介したいと思うんですけど、これは長野県の稲谷ってところで、やってるヤマトワという会社で、農林業の会社で、あとは森のプロダクツを作ったり家具を作ったりしてる会社ですけど、ご覧の通り若い人たちが多くて女性もいっぱいいます。こういうような会社が今活躍していて、でこの人たちが最近成功したことがですね、赤松の活用なんですけど、この稲谷には赤松林がいっぱいあります。でもこの赤松ってかつてはすごく使われたんですけど、今ほとんど使われません。捨てられてる。で、それをなんとかしたいねってことで、彼らが目をつけたのが経木です。経木っていうのは紙を木を紙のように薄くスライスして、それをパッケージ包材として使うって、おにぎりを例えば経木にくるむみたいなことは昔当たり前にやってたわけですね。でこの経木に実は赤松っていうのはすごくいいし、かつては赤松が使われてたんだっていうようなことを見つけていくわけです。でもこの経木ってもう今ビニールとプラスチックに押されてほとんど使われてません。使ってる食品会社もありますけど、そういうところが使ってるのは中国製の経木です。だからもう日本で今経木作る技術ってほとんど残ってない。それを大和湾の人たちはなんとか試行錯誤して作れる仕組みを作っていった。でもじゃあ作れるようになったけれども、それを伝統的なパッケージで使っても、要はビニールプラスチックとの競合になるし、中国産との競合になるから儲からないわけですね。そこで彼らは考えて、例えば食卓のディスプレイとして使っていくとか、で最近考えたのは文房具としての利用です。経木のノートブックとか経木のメモパッドみたいなポストイットを作ってですね、これが非常に売れてて、要は文房具への展開みたいな、これ今までのなんていうの、発想では、上の世代の発想ではない発想だから、新しいオルタナティブな使い方、オルタナティブなポジションっていうのを見出して、新しい意味付けをしていくみたいなことをやっているわけですね。でやっぱり彼らはそういうある種のデザインとか編集とか、あと、これの共同創業者の一人はもともと写真家だったので、写真もとても上手です。だから昨日から少しノンバーバルコミュニケーションみたいな話が言われてますけれども、やっぱりその価値を伝えていくとか、価値を転換していくときにノンバーバルなコミュニケーションの力をうまく活用しながらですね、デザインシンキングなんかも使いながらやってるっていうのが今の若い世代の特徴かなと。当然インターネット使うのも上手なので、非常にこういうものをネットを通じて売るみたいなことにも長けているわけです。こういう動きが今生まれてきてるのかなというふうに思ってます。でそういう中でも僕が最も今注目しているというか信頼している友人が、島根県の温野津にいる小林信也君って子なんですけど、彼は実は山を20ヘクタール、デザイナーなんですけど20ヘクタールの山を買って、その山で本当に持続可能な暮らしを作っていくんだってことをデザイナー自身が山を買ってやるっていう。それでそれを、矛盾プラネットってある種の新しい惑星を作るんだってことでプラネットって名付けてやってるんですけれども、この矛盾プラネットには田んぼも畑も山も全部あります。でここで彼は全部身の回りのものを作りながらですね、やってるんですけど、何をやってるかっていうと、彼はもともとプロダクトデザイナーなので、ハサミとかナイフとか刃物のデザインをしてました。でこれを、海外のマーケット、この右上のやつなんていうのは富士山ナイフって富士山をかたどったいわゆる肥後の亀って昔小刀ですけれども、これがフランスでバカ売れするんですけれども、売れるんだけれども結局作る人がいないってことに気づいていくわけですね。もう職人が今鍛冶屋さん刃物を内刃物で作る、職人っていうのがどんどん今日本では減っていて、海外にマーケット出していけばとにかく売れるんだけど作る人がいない。じゃあその、職人を育成しなきゃいけないってことで、その画期的な職人育成の仕組みを作り出して、彼はこの5年間で4人の若い職人を実は育てています。で、今度職人育ち始めたんだけれども、今度直面したのが鋼がないっていうこと。鋼っていうのは鍛冶の原料ですけれども、実はもう鍛冶屋さんが叩いて作る刃物を作るための鋼っていうのはもうニーズがないってことで、鋼材メーカーがどんどん作んなくなってきてるってことで、鋼も手に入らなくなってきてる。あとこの鍛冶っていうのをやろうとするとものすごい燃料を使うわけですね。今これを化石燃料を使ってます。これもどうなんだろうってことを思い出して、じゃあ昔やってたように新炭ですね、チャコールでそれをエネルギーにしてやればいいじゃないかってことで、それで山を買っていくんですけれども、なんで島根県の温野津の山を買ったかっていうと、島根県の温野津っていうのは昨日も宮崎駿のプリンセスもののけの話がありましたけど、たたら製鉄って言って砂鉄が取れるので、
砂鉄から鋼を作ってた一大産地だったんですね、島根っていうのは。だからそこの山を買っていこうってことで、そうすれば山に燃料はあるし、砂鉄もあるから鋼がなくなっても自分たちで鋼も作れるし、燃料も調達できて、本当の意味で持続可能なことができるんじゃないか、ものづくりができるんじゃないかみたいなことをやっている。で、こういうふうに、もう全部これ自分でデザイナーなんですけど、こういう重機も扱って、自分でこの建物も全部自分の力で建てて、こういうことをやる、子たちがですね、今出てきてる。それで、やっぱり、ここに実は女性が一人写ってますけど、彼女は、東京の大学を出て、IT 会社に就職が決まってたんですけど、なんか違うと思って、ここに、勤めて、それで実は刃物職人になってるんですけど、彼女はすごくそういう意味ではおしとやかというか、おとなしい感じの女性なんですけども、やっぱりここで、物を作れるように、刃物を作れるようになってものすごくパワフルになって、なんか山を見てても本当に可能性しか感じないみたいな、そういうことを言うような、だからこれでやっぱりものづくりっていうのがものすごく人に力を与えていくっていうのを僕はここで教わるんですね。で、なんていうのかな、このものを作る、特に刃物、鉄を作れるようになると、すごくなんか自己効力感が上がっていくのに、人に自信を与えるんだなってことを、やっぱり彼女のやってることなんかを見ながら気づいていくわけです。それで、うちの娘、今ちょうど、大学受験に失敗して、今浪人中なんですけど、彼女ギャップイヤー過ごしてるんですけど、その娘をですね、この、小林くんのとこに預けて、とりあえず、なんか雑用やってこいっつったら、毎日とにかく何か作るか何か修理してるかっていう毎日今これ竹を削ってますけどそういうことをやってた。そういう3ヶ月暮らしてたらやっぱり彼女こんなこと言ってました。自分はやっぱり正解がないと動けなかったと。そういうのが自分の課題だと思ってたけどここに来て毎日手で何か作ってなんか試行錯誤してたらとにかく手を動かして何か試行錯誤してればなんとかなるんだっていうことなんか自分でできるようになるんだってことを気づいたっていうふうに言ってだからこれぐらいやっぱりものを作る力っていうのはですねものを作ることは人になんか力を与えていくんだなってことを気づいていくわけです。で僕自身も、この小林くんと一緒にですねじゃあたたら製鉄本当にやってみようよっていうことで本当に砂鉄取ってきて簡易的な炉を作って本当に鋼作れるかってやったらこれ10時間とにかく燃やし続けてもうヘロヘロになってでもその時に鉄が本当に鉄というか鋼ができたんですね砂鉄の中から。で、炭と砂鉄とそれだけで作るので本当に山から取れるものだけで鋼が取れるっていうことが分かった。でそれをこの取れた鋼を叩いて刃物にすればそれは道具になって山からまた素材を取れるわけじゃないですか。だから本当に山から取れたものだけで山さえあれば僕たちは生活できるんだなってことをなんかすごくやっぱり、ここでの暮らしを見てて教わったわけです。でその山の意味みたいなことを、また別の角度から教えてくれたのが先ほど琵琶湖の話がありましたけど琵琶湖の高島市に、船寿司の職人で佐崎さんって人がいて彼がやってるコリアンっていう料亭があるんですけどここはですねもともと数年前台風で壊れちゃってそれで再建するんですけど台風で壊れる前は実は海の魚とかも普通に出してたところです。でも台風の後再建してから彼はやっぱり琵琶湖で取れるものだけで琵琶湖とその沿岸その地域で取れるものだけでおもてなしをしようっていうふうに決めるんですね。でもそうやって、その地域で取れるものだけでっていうふうにやり始めた時に彼が直面したのは、食べ物の旬がいかに短いかっていうことにとにかく直面して食べ物を食べられる時期っていうのが本当に少ない。だから彼は船寿司の職人なのでそれは発酵技術なのでその旬をできるだけ旬の短い食べ物をできるだけ長く食べるための工夫っていうのが発酵ですけれども同時に彼はその時に知ったのは山のありがたさを知ったっていうんですね。山というのは高度があるから下から順々に季節が移り変わっていくわけですね。だから結構長い間食べ物の旬が山で取れるものを使ってれば意外と長い間食べられるものがある。だから冷蔵庫がなかった時期っていうのはやっぱりこの山があるってことがどれだけ大事だったかみたいなことを、気づいたっていうふうに言ってるわけです。だからこ
こういうふうになんか衣食住に関わるものを山で取れるものだけで、作るというか調達するみたいなことをやっていく中で、人は何かすごく大きなものに気づいていくんだなっていうことを感じられたわけです。なので、そういうことをまとめると、要は、衣食住のものを作るっていう、手仕事として作るみたいなことをやることによって、我々はその自然とすごく深く関わり合うことができるし、自然の意味みたいな、自然が存在することの意味みたいなことも、リアルに知っていくのかなというふうに思ってます。で、あと、ものづくりがやっぱり力を与えるっていうように、やっぱり作ることを通じて自己効力感が高まって、なんか自分がどうやって生きていけば自分で自分の道を切り開いていくみたいな、そういう覚悟とか態度が身についていくみたいなこともあるのかなというふうに思ってます。で、作ることを通じていろんな道具を作れば、それが自然のポテンシャルを高めることに使われるし、で、それって自然のオーバーユースにならないのっていうことになるわけですけれども、自然と深く関わりながら、作ることを通じて自然と深く関わっていると、そういうオーバーユースは絶対しないですね。なので、支配もしないし、ある種のかけがえのないパートナーとして自然がなっていく。で、そういう中で、イヴァン・イリーチが50年前に言ったコンビビアルな関係性みたいのが自然との間で、人間は作っていくことができるんじゃないかなみたいなことを、すごく感じるわけです。で、何よりやっぱり作ることってすごく楽しくて、これうちの娘が小学校に上がった時に、小学校行き始めたらどんどん元気がなくなっていくので、長野の森に行き始めたんですね。そこでみんなでツリーハウス作ったり、道作ったり、小屋作ったり、もう僕も久しぶりに林野庁の時以来、木を切ったりしてたんですけど、やっぱり実際に自然を使う、手を下す、作るってことを通じて初めて自然との距離が近づいていくし、何より楽しい。で、みんなでこうやって作ってると本当に人の距離も近づいていくみたいなことがあって、僕も当時仕事をどうしようかなって悩んでた時期だったんですけど、やっぱりこうやって森の中で作ってたらどんどん元気になっていったみたいなことがあります。だからやっぱりもう作ることがそれはもうほとんど遊ぶことと一緒で、だから遊ぶこととか作ることみたいなこと、それを自然の中でやっていくっていうのが自然とのコンビビアルな関係を作る上でとても大事なことなんじゃないかなって。で、僕も林野庁ってところにいて森林のことをやってる時にやっぱり木材の価格のこととかそういうのはすごく気にするんだけど、この遊び場としての森の価値みたいなことっていうのはほとんど忘れてたなというふうに思う。だけど実は今いろんな地域で頑張ってる地域のプレイヤーの方たちの話聞くと、子どもの時にとにかく自然と一緒になって自然との中で遊んでる人たちが多いんです。だからそういう本当に遊んだ体験っていうのが自然とのかけがえのない関係を作っていくんだなみたいなことっていうのをすごく気づいていくわけです。なのでここまでの話まとめると、そういうコンビビアルな関係、人間と自然の中でのコンビビアルな関係ってこれはどういうことかっていうと、支配でも依存でもなくて、対等で生き生きとした関係性、そういうのを自然と人間が作っていくって、それがコンビビアルな関係かなというふうに思ってます。で、そのコンビビアルな関係の中で人と自然はお互いにお互いを高め合うような、そういう関係が作れるんじゃないかなというふうに思ってます。で、今回グリーンナレッジっていうのが大きなテーマになっていると聞いてますけど、グリーンナレッジっていうのはこういう知識とか技術とか文化、こういうコンビビアルな関係を作っていく知識とか技術とか文化っていうのがグリーンナレッジなんじゃないかなというふうに思うわけです。で、じゃあグリーンナレッジって何だろうって考えるときに、これ先ほどの琵琶湖ですけど、琵琶湖って国内最大の淡水湖です。で、ここには淡水の魚だけを取る漁師たちがいます。で、琵琶湖は養殖をしてないので天然の魚を取るっていうだけですけど、その天然の漁師たちどうするかっていうと、網を仕掛けるんですね。網仕掛けて取るんですけど、僕らには何も見えないけど、漁師たちにはこれを見るだけで、どこに魚が通る道かっていう、魚の通る道って、湖面の下にある魚の通る道が見えるらしいんです。だからこういうある種の解像度っていうのがやっぱり一つグリーンナレッジなんだろうなというふうに思いますし、これは熊本の小国で見た芋車ってやつですね。京都のにもあるって聞いてますけど、この水車なんですけど、これ水に仕掛けておくとくるくる回って回るんですけど、里芋なんかを入れとくとこの中で芋が擦れ合って自然に汚れが落ちていくってことで、昔から水の豊かな地域で使ってる道具なんですけど、
大国で見たのは、これは銀杏用に改造していて、銀杏ってこう葉っぱも果肉もすごい臭い果肉つきますけど、こういうのがありますけど、これを入れて1時間もほっとくとこうやってきれいな種だけになるっていう、すごく合理的な道具なんですよね。で、こういうものもグリーンナレッジなんだろうなって。で、これ僕最近本当に知ったんですけど、それで、すごいファンタスティックな道具だなと思って調べたら結構各地にあるっていうことを知るんですけど、でもこういうものがどんどん今使われなくなって、仕事が制御が変化してライフスタイルが変化して、どんどんこういうものが使われなくなって、だけどうちの娘もこれ見かけた時に本当にびっくりしていて、こういうものを今風にリデザインして使っていけばもっともっと日本ってなんか面白くなるんじゃないのって。だから若い人たちがワクワクするようなものっていうのが実はこういうもの各地山水郷にあって、それがある種のグリーンナレッジなんだろうなっていうふうに思ってるわけです。で、仕事がどんどん、そういうそのグリーンナレッジがあってもどんどんこう減っていくわけです。なんていうライフスタイルの変化の中で、使われなくなっていく部分はあるんですけど、そもそもですね、やっぱり山そのもの、自然そのものが大きく変わってきたっていうことがあります。で、椎茸、マッシュルームですね、これを日本ではこうやってクヌギの木につけて、栽培する、こういうホダギって言いますけど、こういう養殖方法をしますけれども、このホダギを取るためにクヌギの林っていうのを実はずっと持ってきました。で、この間あるおじいさんと山の中で話してたら、子供にとってクヌギ林が最高の遊び場だったんだよっていうのは、クヌギをこうホダギ用に切った後、こうやって横を見ていただくと枝がいっぱい残ってますよね。あれ使わないであれ山の中に捨てていくので、で切った後は明るいじゃないですか。ここがとにかく秘密基地を作るのに最高だったっていう。だけど椎茸もやっぱり中国産負けてどんどん値段が落ちていく中で、椎茸クヌギ林ってどんどんなくなっていって、それを杉ヒノキの林にどんどん変えていくんですけど、杉ヒノキの林に植え替えられたことによって遊び場がなくなっちゃったっていうふうに言っていて、だからやっぱり経済の論理で、そういうふうに森を変えてきたことによって子どもたちから遊び場を奪ってきたんだなってことが、気づいたわけですよね。で、これが杉林ですけれども、これはこれである種の美しさはあるんですけど、杉林って右下に見るように真っ暗な森になっていきます。で、枝も大して落ちないので、これ切って明るくしたところで遊び場にならないんですよね。だからやっぱりある種のこれはティンバープランテーションです。木材のプランテーションですけれども、そういうものにどんどんこう日本は山を変えてきたんですけど、それは同時にやっぱりこう子どもたちから遊び場を奪ってきた。で、今の親たちは子どもたちは自然で遊ばない、ゲームばっかりやってるって文句言うけれども、大人がでも子どもたちの遊び場を奪ってきたんだろうなというふうに思っていて、なのでなんか本当にそのグリーンナレッジとかそういう自然と人とのこう関係性を取り戻していくには、実は遊ぶとか作るところから入っていくのが大事なんだけど、そのためにはやっぱり自然そのものをもう一回作り直していくってことも、そこに対して力をかけていかないといけないんだなってことも改めて分かるわけです。これは阿蘇の外輪山の産山村ってところですけど、そこではいまだにウサギ漁を子どもたちがやってて、日本の方であるとうさぎおいしいかの山って歌ありますよね。すいません、下手くそだったんですがで、うさぎおいしいかの山っていうのは、うさぎは草原にしかいないので、かの山っていうのはこういう山なんです。だけどこれもどんどん杉ヒノキの山に変わってきて、採草地牧草地っていうのもどんどんなくなってきたから、うさぎを追っかけるような遊びっぴっていうのもどんどんなくなってきた。だからこういう、なんかすごく今自然が単一化して人工化しちゃってるけれども、そういうものをもう一回多様なものに取り戻していかないと、やっぱり人と自然の関係性っていうのは再構築できないんだろうなっていうふうに思ってるわけです。で、その時に遊びがすごく重要だっていうのは、遊びっていうのは本当にもう全力で遊んでる時ってだんだん自分が溶け出していって自然と一体になってきます。これうちの息子が小学校の時によくやったのはイワナの手づかみ漁で、この長野県の川の源流部行くんですけど、むちゃくちゃ水冷たいです。だけどここの岩の穴の中にイワナが隠れてるんですよ。そこに手を突っ込んで素手で取ってくる。だから何の道具もなくて、魚を手づかみで取れるんですけど、これむちゃくちゃ面白いんです。でもやればやるほど手がどんどん感覚を失ってきて、手も傷だらけになっていくんだけど、本当に時間を忘れて
やるんですけど、その時に自分はなんか自然の中に溶け出していくような感覚があります。だからそういう言葉ではうまく説明できないんだけど、本当に自然と、一体になるような経験、自分が自然の中に溶け出すような感覚を得ていった時に、なんかすごくなんか、とても自然っていうのが大事なものだなってことをこう言葉ではなくて体で理解できるってことなんだろうなと思ってます。だからそういう教育っていうのがこれから重要になるんじゃないかと思って、今実は鹿児島県の姶良市ってところで、10年以上前に廃校になった小学校を今もう一回小学校として再生させようとしてます。で、ここでやろうとしてるのは先ほどのような自然の中で思いっきり遊んだり作ったりすることっていうのをとにかくやる。で、そのためには自然を作り変えていかなきゃいけない。で、その自然をもう一回遊びやすいものをものを作る森に作りやすい森に変えていかなきゃいけない。それを今度親たちも巻き込みながらそういう環境再生をしていく、その再生の過程そのものがグリーンナレッジを養成する場所になっていくっていう、それを日本の小学校全体に広げられるある種の小学校のモデルとして作っていこうとしています。で、そこに山際先生にも今ご協力いただいて、これ一緒に味噌作ってるところですけど、山際先生も鳥さばいたり味噌作ったりとかですね、本当にいろんなことやりましたけど、そういうことをやっていくと本当に自然の意味っていうのが分かっている。これ今ちょっとお金が足りてないので、ぜひこの右上の QR コードから寄付のところ行けるので、ぜひよかったら、お願いします。はい、そういうような話が私が申し上げたかったことで、とにかく昨日来ずっと自然との関係性をどうやって再構築するのかみたいなところで、教育の重要性っていうのも言われてきました。ただ、やっぱり、なんていうのかな、理屈とか、机上で何かこの、自然の大切さっていうのを伝えようとしても、実はそれは頭では分かってるけど、体では分からないってものになるんだろうなと。で、日本人がやっぱり自然と共に生きてくる中で、それは体で本当に自然と付き合うってことをこうやってきた。それが今実は若い世代にそういうことっていうのが再び面白がられて、全体としては東京一極集中が続いているけれども、その中で心ある若者たちが今どんどん地方に移住している。で、そういう子たちはこの体を使うこと、自然と体として向き合うことの大切さをみんな知っているので、実はすごく新しい自然との付き合い方が育ってきている。で、彼らはデジタル技術とかインターネットとかそういうのにも通じています。デザインとかノンバーバルコミュニケーションにも通じている。そういうところでなんか新しい自然との関係の再構築が始まっていくんじゃないかなっていうところに私自身も期待して応援をしているという状態です。すいません、1分過ぎました。ありがとうございました。ありがとうございました。本当に下に飛んだ素晴らしいお話が詰まっていました。本当に生きることは作ることっていう言葉通りだなと思います。なんか手でやっぱり考えていくっていうか、手仕事をしていって自然とのつながりを取り戻すっていう時に、さっき最後の写真の方でしたっけ、子供が魚を手で触っていて、喜びの顔がすごく空の上の方を向いていまして、なんかまるでヘレン・ケラーのウォーターっていう瞬間を思い出すような、はい、なんか非認知能力っていうものも森林の効果なのかな。で、イリーチっていうところからコンビビアリティの話になりましたよね。やっぱりそれもやっぱりブリコラージュしていく、手で作って、で、自分たちで生活の自治を取り戻していくっていうのが森からっていうところ、お話がありました。さあ、すっかりなんか日本語で喋ってますけど、すいません。これからパネルディスカッションに早速移りたいと思います。ハンゲンさんを含めまして、すべてのスピーカーの皆様、どうぞ前の方にお座りください。So I would like to invite up Dr. Hangen. Please come up to the stage. Not stage. You want to? Yes. Okay. Right. Okay. Okay. So my name is Han, and it's such an honor to be here today to lead this discussion. And I'm here for AHRC fellowship, and to work on my own project, which is to develop a immersive exhibit that explore horror and our relation to the technology and as well as the cultural
identity. So I guess probably that's why I'll be invited to lead the discussion for this panel. And I hope you enjoy this panel as I do, because they are such great topic on the how we reimagine the relationship between humans and our natural world, and also to encourage the paradigm in which humans, non-human, and nature are viewed as interconnected and mutually supported. So I always believe that beyond the traditional theoretical contribution shared among our peers, it is also important to translate complex ideas and research into clear and engaging material for people outside academia, so we can share knowledge more broadly and help transform research outcomes into practices that benefit our everyday life. So our panelists, clearly they brought a very refreshing and diverse interdisciplinary perspective on this topic. So this brings us to a very fundamental question that I would like each of our panelists to reflect on, is what does it mean to build a truly resonant future? What practices, whether cultural, social, or technological, do you see as essential for building a future where humans and nature coexist in a truly balanced way? So for Dr. Stephen Murphy-Sikamatsu, and you mentioned the idea we should be grateful to the present and what we have. And based on your background, which is on psychology, this brings me an idea. If you ever seen a series called Beef, there's a quite interesting sentence in there. Is called Western psychology, Western therapy cannot solve Asian problems. So it's just a fun fact to mention about. So you emphasize the role of how to connect with ourselves inside, to reconnecting us with the nature. So how do you see this as both a personal practice and a collective tool? Can we cultivate this on a societal scale, or is it more about individual transformation? That's my question. Oh, okay, thank you. So I started my career as in studying traditional Chinese medicine, because I thought, like you just said, that perhaps the Western forms of therapy would not be suitable for East Asian people. So I had that feeling from the beginning, and I think that has influenced my work a lot. And I worked individually for 20 years, one-to-one, and I feel like that approach is much less intense than if you can get a group of people together and then you create the word synergy, right? You create a different kind of energy and a shared knowledge, and it's different from one person who supposedly knows more than other people telling them. And instead you can generate a whole sense of collective healing and learning. And so that's the form I've been following now for the past 20 years of believing that we, for generations and generations, people around the world have healed by being in community, and that we heal each other, but through that giving and taking. And that's what's so absent from AI forms of mental health now, is that there's no giving and taking. It's always they know better than you and they can help you. But I think it's an important part of human relations that you also are able to give something. So my grandmother, who I was talking about, I
shocked her one day and I said, "Oba-chan wagamama desu ne." And because everybody said, "Oh, your grandmother is the most wonderful person, always giving, always giving." And she said, "What do you mean?" I said, "Well, you never let me give something to you." She said, "Okay, what do you want to do?" And I said, "I'll make you an apple pie." So she let me make her an apple pie. But I feel like that is an important part of that we help each other and that there's a mutual giving. And that's something that's, very complicated in the Western form of therapy in which one person gives to the other. And there's always kinds of shame and embarrassment involved in that. And so I believe that it's a collective, it's both individual, but also collective if we can heal together in community. Thank you. That's excellent answer. So for Dr. Nielsen KITAMURA Tomoko, you mentioned that our life in a society that is always driven by the consumerism in a big city. And you also mentioned the policies that Denmark government has that regarding living in a life that is part of nature and a community. So I was wondering, what are the cultural barriers that prevent people from realizing this simplicity in everyday life? Are there specific shift in mindset that we need to address to bridge this gap? 日本語で答えますね。I'm answering in Japanese. デンマークでも、やっぱり都会で生まれて都会で育った人はなかなかその自然に親しめないということは課題としてあるんですけれども、すごく大事なことは、井上さんもお話の中でおっしゃってましたけど、子供の時に自然の中で思う存分遊ぶ機会が持てるかどうかっていうのにもかかってるんじゃないかなと思ってまして、それがないと貴族意識ってなかなか持てないと思うんですよね。自分が自然の一部になった体験っていうのがないと。だから、どんな子供であっても、必ず、子供である時間を子供として過ごせる。で、しかも自然の中でっていうことがあるかないかっていうのは、大きなことじゃないかと思っていて、デンマークでもそれを分かっているので、できるだけ普通の幼稚園であっても森で過ごしたり、自然の中で過ごす時間はすごく多くとってますし、で、あとは小学校、中学校、高校に上がっても自然の中でのワークっていうのはすごく多いですし、あと割と自然の中で遊んだりすることも、デンマークの子供や若者多いんですよね、普段も。で、あとは、そうですね。さっき言ったように、エフタスコーレだったり、フォルケホイスコーレだったりっていうことで、ちょっと自然に帰りたいというような時に、いつでもそこに帰れる選択肢が大人になっても、いきなり移住っていうのはハードルが高かったりすると思うんですけど、でも例えば半年とか1年とか、そういった学校に寮に入って田舎の中でずっと、普段の、なんていうんですかね、都市生活とかから離れて、自然とつながって生きるって経験があることで、その大事さを取り戻せるっていうことはあると思うので、だからデンマークってフォルケホイスコーレ法って法律があるんですよ。で、法律で守られるほど大事にされてる学校なので、やっぱりそういったものがずっと守られていくことと、あと、都会と自然の、なんていうんですかね、グラデーションが薄くなっていくっていうような街づくりっていうんですかね、暮らし方の作り方を変えていくっていうことが大事で、多分それはデンマークの都市計画の建築家とも今かなりそういったところに気を使ってやっているというような印象はあります。Thank you. Thank you very much. Yeah, education is really important when coming to this topic. Just like our last panelist mentioned about green knowledge, and also through the
hand working to create a sustainable human-nature interaction where nature is seen as a partner in mutual flourishing rather than a mere resources. So my question for Inoue Takukatsu is, how do you see this idea fitting into industrialized modern society? You know, many modern systems that prioritize the competition over the collaboration. So how can we shift this idea from being competitive mindset towards one of collaboration, apart from the education you have mentioned already? So what kind of societal or structural change would this require? It's a tough question. Yeah. そうですね。今、僕、東大出てます。で、東大っていうのは、正解があって、正解がある、その正解に向かって、とても効率的に答えを出せる人間っていうのが東大に行きます。だけど、それっていうのはこれから AI が全部やっていくことになると思うので、AI に負けない人間をどう作るかっていうのが、多分これからの、僕らが本当にコンピートしていかなきゃいけないのは人間じゃなくて、多分 AI だと思ってます。で、じゃあ AI に負けない人間を作っていくっていうのは、それは先ほどうちの娘がやっぱり答えがない中でも試行錯誤してれば、とにかくできるんだっていう、ある種の自分の力に対してこう信頼をできるようになるっていう、そういうなんか、アマゾンのゼフ・ベソスっているじゃないですか。あの人が、自分のその原体験として語ってるのは、毎年おじいさんの、ノースカロライナかなんかの牧場に行って、360度何も見えない、もうその自分の牧場しかないところで、トラクターが壊れたらおじいちゃんと直し、牛が子供を産んだらおじいちゃんと一緒にやり、そのやってたものが、その時に得た試行錯誤、自分でとにかく工夫して何とかしなきゃいけないんだっていうのが、彼を作ったって言ってるんですね。で、それと同じことが多分これから言えると思っていて、やっぱりその AI に負けない人間になるためには、今度そういう自然の中で本当に自分で手を動かしながら試行錯誤する、それでなんとかできるんだっていう体験を持つこと。だからそれが多分今後のその、大きな、なんていうのかな、社会の中でそういう人間を作っていかなきゃいけないっていうのが、学校がそこに変わるのはもしかしたら時間がかかるかもしれないけれども、企業の方が最初にそういうことに気づいて、人をそういうところで教育しだすかもしれない。実際に先ほどの、島根県の温泉津の小林くんのところには、あるすごくヨーロッパのものすごくプレスティジャスなブランドが人を育成するためにそこに人を送り込み始めています。だからなんかそういう形で、なんかこの産業社会で AI に負けない人を作っていくためにってことで、なんか自然との関係を再構築するところが生まれてくるんじゃないかなっていうところに僕は希望を感じています。Okay. Thank you. Thank you. Those are really inspiring answers to my questions. So I would like to ask if there's any question from the audience. Yeah. Sorry, not question, just comment. Yes. Is it possible to, in Japanese, put? Yeah, it's okay. ちょうど3人のお話を聞いて、すごく根源的な質問の回答にすごくつながったなって、本当に今日思って、私この後話をするんですけれども、その部分がもしかして抜けてたかもしれないけれども、実はそこももともとあったからそこにつながってんのかなってちょっと話を聞いてて思いました。そこだけちょっとかいつまんで説明します。重松先生の本当に何が幸せとか何が大切っていったところを、ディスカッションで考えさせられた後にデンマークのお話をされて、でデンマークのお話北村さんのお話を聞いて、私大学で教えてる中の学生からよくフィードバックシートでいろいろこうやり取りをする中で、一番私も今記憶に残ってるのがデンマーク人の学生の言葉で、なんでこういう環境のこと興味あるのっていう質問に対して、自分は故郷の森を守りたいんだって言って、私もその回答聞いた時に、すっごく自然ですごくマットですごくシンプルで、でもなんかすっかりそういうことを忘れちゃってて、
日本も先ほど井上さんおっしゃったみたいに7割森があるのに、そういったことを忘れてるなっていうことを、そのデンマーク人の学生に気づかされたんですけど、今日の話を聞いてると、その教育とか、今までのその森の幼稚園とか、子どもの頃から当たり前に接してるっていうことが、こんなに大事な、こんなに根源的な質問への回答になるんだなっていうのが、ちょっと改めて思って、そこに感動しました。そして井上さんの話でまたつながったのが、私、稲田に子ども村っていうところに、小学校2年生の時に親に送り込まれて、野外活動として行ったんですけど、それもすっかり忘れてたんですけど、やっぱりそれの意味って何だったんだろうなとか、自分がそうやってやっぱり環境とか社会にやっぱり何か配慮しないといけないって思ってたことを、ああいったところで、しかも今もでもそういった場所があるっていうことが本当になんかすごくつながったので、すごく個人的な感想ですけれども、ちょうどなんかつながって、私の次の自分のプレゼンテーションにもちょっとモチベーションが湧きました。ありがとうございます。Thank you. Yes. Thank you all for very different but very interesting approaches. I want to call your attention to something that is really a comment more than a question, because for a long time I've been very interested in education of children as well as adults. Hopefully we learn too. But in particular, my wife's background, actually from Stanford, is in psychological studies of early childhood development. And she runs at the moment a large center near Washington with 100 children, 40 teachers, and 80 families. But the basis of the work that she does, and when she directed the Children's Center at the World Bank, similar approach, is what's called the Reggio Emilia program, based in Tuscany in Italy. And the point is, the reason I bring this up is that if we think about young children having the capacity almost everywhere to be curious about where they are, and if in their middle of a big urban environment, they still will pick up a leaf, pick up a bug, pick up, go to a puddle of water and stamp in it, often to the dismay of their parents. But in fact, turning that around, and rather than teaching the child about whatever, the basis of the Reggio Emilia approach is child-centered learning. So the role of the teacher becomes to listen to the child and observe them and give them feedback to allow them to begin to develop things. The outcome is just stunning because, for example, the kids work for I'm talking about from 3 years old on, they do projects together and they end up over a period of a couple of months or more, not every day, but I mean, over some time, creating a book about something. So one example is they did a book about cats. And they did stories about cats that they spoke to the teacher. They made up poems, they made drawings, they took photographs. Another one that I really love is one about lines, long lines, little squiggly lines. By looking around them, what's there? Another one was on wings. Bugs have wings. Birds have wings, airplanes have wings. So what is it about wings that's interesting? The point in my saying that is that I think that I love being in nature, and I've spent a great deal of time since childhood, fortunate enough to spend part of my time in wilderness, deep wilderness, and in Colorado and all kinds of places. But at the same time, I think it's important to recognize
that when that is not available, it doesn't mean that there isn't nature there, and that children will pick that up if that's allowed, if that's encouraged. So I just think that's a wonderful, how should I say, hopeful piece for us, where so many of us live in the middle of a big city with lots of stuff going on. Kids see pieces that we miss. Thanks. I mentioned that I just did a exercise with 55 high school students at an inner city school in Tokyo. And I said, is there any nature around there? And they said, oh, no, nothing. Well, we have one tree. I said, that's all we need. One tree with, thousands of leaves. And so we took the children to that one tree. They each found a leaf, and then they studied the leaf. And they were so moved by that experience. Yeah. And I didn't come to this. I came to this as a psychotherapist, thinking we focus on the individual, and then it expanded. And I've been so amazed by the reaction of like Tokyo kids to to a leaf and connecting to a leaf. And it just, like you were saying, they have been denied this by misguided parents who think that success of getting into an elite school is somehow more important than a kind of happiness and joy that comes from connecting to nature. You mentioned Reggio Emilia approach, right? Reggio Emilia. The point is that Reggio Emilia is created by the civic people, right? And that was funded by Max Mara, fashion brand. So that's really private and the ordinary approach. That's the point I feel hope, right? So I want to add a comment that for if you ask Danish people what's the most important thing in your life, then usually people answer we need curiosity, to keep having curiosity and the sense of wonder. So if you have those two in hands for all the way, then you can find a tree in a big city is as a nature. And that also mostly Danish people do say that the things we adults should do is not disturbing those things, to remove those things from kids and young people. We just protect, or we just look after them, that they can keep those two things for all the way for their life. I love the comment about the curiosity. The name of my company in Silicon Valley was the New Curiosity Shop, which both about the curiosity, but also about the Charles Dickens Old Curiosity Shop. Yeah, yes. Thank you very much. Thank you to the three presenters today. It was really a very interesting and inspiring session altogether, very complementary to each other. I've got a question that I will leave towards the end, but I have a comment. First of all, regarding connection, that was addressed by Professor Shigematsu. There is a dimension of connection in the Islamic culture where the followers of this teaching are invited to what we call, there is a concept of connecting the womb. Connecting the womb, which means you need to always keep connection with your family. And the womb is not your immediate family only. It's the different wombs and different levels of connection, including the dead ones, including the ones that passed away.
through visiting their tombs, and it is said it's not just a social duty, but it is mentioned that if you connect the womb, you will get the power or the revitalization, as if you've never been disconnected from your mother's womb. So you keep being nurtured by this womb. And when you were talking about the concept of connection, it really resonated so much with me. Also compassion, when we spoke about the compassion and exchanging what I give you and what you give me. Also, I tend to think about it as also not very materialistic thing, which I experience myself as a mother. When I love my children and I serve them and I take care of them, I'm happy. I feel better already. They don't need to do anything for me. And the same thing with my students, by the way. Whenever I enter my class and I start teaching, all the problems and the concerns that I might have that day are gone, and I get out of my class completely regenerated. So it's not there is a dimension that is not materialistic to the exchange when we give. The third comment is about how we teach our children. Some schools and some teaching methods all over the world tend to eliminate this curiosity, really break the uniqueness of children and make them feel that they are not enough. They are not good because they don't do things like the book, or they don't do things like the studies that this child of this age should be able to do. And this happened with my daughter, my first child, and I've been called to by the school saying that your daughter has a problem, madam. Me too. She was 3 years old. She cannot draw the man. And what is drawing the man? In this school or this schooling system, children of that age should be able to draw a man that is the stick with the round and the tooth. Her man doesn't look like the man that should be drawn. And having a husband who is really a fantastic man, fantastic father and husband as well, he took her and he allowed her to draw and encouraged her, give her colors and papers and told her, draw whatever you want. So she started drawing lines and curves and camels, because she was reading books about camels and animals, and he nurtured her. He was really right behind her to encourage her to do these colors and so on. And she ended up with her first personal exhibition at painting exhibition or child expression exhibition at the age of 4.5. And now she is in a master level in biomedical science. So whatever is this image of the child that should know stuff at a certain age, for me, they are completely questionable. I come to my question and I finish there. I think we all agree that we need to reconnect with nature and more with nature. I teach in a country where nature is not that possible to deal with during certain seasons. And because of that, the habit of people tend to flee outside of the nature and being all the time confined within it. Pretty much like Denmark, but so I want to hear from you what are the solutions or the methods or the tools to encourage people in extreme countries, extreme climates, to trust again nature and go back to it. Thank you so much.
Thank you. It's an excellent panel. I know we all got everything we want to share, so we have very limited time for the last quick question. Yes. It won't be a question, just a quick remark about perhaps we face some ignorance too, and we have to be aware of that, because so many people are going in nature and then don't know what is a forest. And of course, there is different type of forest, and we shouldn't forget that. And when we say the word nature, we think untamed nature, but we were talking, you were talking about tamed nature, domesticated nature. Even if it's a forest, it was cultivated forest. So we have to be careful with some words. Could be tricky, and one of the example I got 2 weeks ago in a forest. I was talking with foresters. They told me they were just meeting people complaining because they were cutting trees, and it was a cultivated forest. So we face such paradox, and that's one of the problem we face, and we should be very careful in the way we use words, and we make qualification what it is. And in some places, of course, we need, I would say, looking for primary forest, and people are buying space in order to recover some primary forest in Europe, even in France. So we are talking of very different things. I just wanted to give this comment. Thank you. Thank you for everyone coming to our panel. And is there anything else? Yeah, right. Thank you so much. So, yes, the beautiful words we got. I know that the word under the green knowledge, so we could find green technology, or green hand, green mind. Yes, several green concrete word we can feel that from that sessions. So thank you very much. It's questions from floor, also so fruitful. So thank you very much all. And once again, we would like to thank all the presentators and the distinguished guests and the commentators. So please give another round of applause. Thank you so much. So we want to close the session 4. Thank you. Okay, so welcome back to the session. So yeah, thanks to you, this will be the last session for long 2 days, but so this must be a kind of reflection session. Relax, but think about your reflection as well. So at the last session, I want to invite the private company, but maybe some of you think, why McDonald's? So maybe the last session, especially Kondo-san's session, we're focusing on the concept of area capability. And there, Yamagiwa Sensei talk about the global maybe impact or the global market. So McDonald's is one of the very typical example of global market. But now McDonald's is also promoting the green, the transformation. For example, you like the filet of fish. So that fish have a MSC certification, and it's very, and not only that one, but also they widen their scopes and also big power. So yeah, I hope to collaborate with that kind of company as well. And also, why Maki-san? So Maki-san is not only the company person, but also she is educating at the university.
So she's one very, very good role model of a kind of green talent for showing younger generation about the career path, green career path. So I hope to know more about Maki-san at here. Okay, so floor is yours. Hello, everyone. So thank you for inviting me to participate in whole program RIHN 20th International Symposium. So knowledge and training for green transformation. So I'd like to speak about the topic of cultivating green talent from the perspectives of both companies and the university, as Asari-sensei mentioned. So the main points I will discuss today are here, but please refer to the program shared in advance. So first, please watch this video here. Okay, so thank you. So my name is Yoko Maki, and I'm in charge of the director on sustainability, ESG, and social impact at McDonald's Japan. So I also teach at the university course in English for international students at my alma mater, Hitotsubashi University, as an adjunct professor, part-time professor. So I graduated from Hitotsubashi University's Faculty of Commerce in 2001, and I am currently at my 6th company. So the turning point
that made me want to engage with sustainability and corporate social responsibility came when I entered university. So upon entering university, so Professor Seiichiro Yonekura, so who remains highly active today, so stated at the very beginning of the lecture, from now on, social contribution and volunteer work will be a given for business professionals. So this truly struck me as profoundly shocking. Why? Amidst my vague assumption that business administration classes would just be about money. So he emphasized that future business professionals would engage in corporate social contribution, corporate social responsibility. So this became a major turning point in my life. So during my studies, I also spent a year studying abroad in France at HEC Paris as an exchange student. And as you can see in this photo, so it was a place where people of diverse faces, races, diverse lifestyles, and diverse backgrounds gathered together. So living there as a minority myself was another major turning point. So after graduating, I joined Nomura Research Institute, so Nomura Sogo Kenkyūjō. So interesting, around 25 years ago, so in 2002, what later became known as the first year of CSR began in Japan. So CSR committee were being established, CSR reports were starting to appear, and CSR offices directly under the president, CEO, were being created. So I was eager to be part of developing CSR strategy and creating such consulting programs. So I joined the team. So during that time, so we researched advanced European case studies and developed frameworks for planning, setting KPIs, key performance indicators, for performance evaluation, and assessing progress. So establishing this system was a major milestone in my life and my journey into CSR. So after that, I studied abroad at the University of Paris to earn my MBA. So there I also took graduate level classes outside of the MBA program, so such as classes on sustainable development, développement durable, so which now I realize was a very valuable experience. So after returning to Japan, I worked in consulting at IGPI, Kei Kyoso Kiban, and Eddie Carney, American consulting firm, and then joined Pernod Ricard, my first product company. So this is a French wine and spirits company, and I launched a corporate social responsibility project from scratch as a CSR leader. So which was a major turning point for me. After moving to MHD Moët Hennessy Diageo, I then established public affairs, corporate communications, and sustainability CSR. So reporting directly to the CEO. So I started by exploring what we could do. I formed a project team to develop approaches for social contribution through collaboration with NPOs, nonprofit organizations. Not just internally. So we collaborated with 2 out of about 20 to 30 NPOs we engaged. I also set environmental KPIs, key performance indicators, while MHD Moët Hennessy Diageo
didn't its own stores or own factories. We focused on reducing CO2 in offices and logistics and waste reductions. So establishing the sustainability committee was also a major sustainability experience. Then I joined McDonald's about 3 years ago. So I focus on sustainability, ESG, social impact. So as mentioned earlier, I have been giving lectures on sustainability at the university once a week for the past 4 years. So as you can see from what I've shared so far, so I have engaged in sustainability and CSR from 2 distinct perspectives: company and university. So now from the company's perspective, I'd like to introduce some example of how McDonald's is currently developing green talent. As McDonald's, we are advancing sustainability initiatives across 4 key areas: food, planet, community, and people. So the video shown at the beginning is a corporate video highlighting McDonald's planet initiatives, our environmental sustainability efforts. From the perspective of cultivating green talent, I believe several community activities, particularly relevant, so I will introduce those today. So first, activities primarily for elementary school students. So for 5th graders, McDonald's staff from nearby stores visit local elementary school to conduct SDGs lectures. So this involves creating instructional videos and designing the program so any crew members can teach. Crew members means part-time staff. So previously, we created teaching materials for food education that we distributed free of charge to teachers. So we leveraged that expertise to prepare teaching materials, simplifying the process so anyone can conduct the lessons using videos and handouts. Additionally, so we collect coffee grounds from McDonald's restaurants and turn them into compost. The Smile Bloom project, launched in 2021, so recycles coffee grounds from our stores into compost and donate it to elementary and junior high schools. So in 2025, we expanded the project to Kakogawa City and Taishicho in Hyogo Prefecture, in addition to Himeji City. So the compost is used for the beautification activities like growing flowers and plants, as well as for classroom activities and other school programs. So these initiatives, launched in 2024, this is a collaboration with Kodansha media company, digital media platform with Class Mama. So we invite mother influencer to experience McDonald's sustainability activities with their children and regularly share their experiences on Instagram and within the With Class Mama media. So the background for starting this program was desire not just to communicate our own messages, but to have mothers who resonate with our activities, children and families experience them firsthand. So we wanted them to genuinely connect with our efforts and then spread the word
through their own voices as mothers. So this year, the second year, so we began by brainstorming with the mom influencers at the start of the year to discuss what themes mothers were seeking. So we held discussions, created an annual schedule, and communicated closely. So thanks to this effort, so we were selected as a finalist, 10 out of 1,000 entries for this year's Kodansha Media Award. Then next, the main activities for junior and high school students. So these workshops organized by OLI, a student group run by university students for high school scholars. So was held as part of the high school SDGs conference. So it focused on McDonald's sustainability initiatives. Participants discussed several topics, including ways to support Ronald McDonald House and environmentally conscious packaging, and then presented their findings. This is a sustainability presentation I gave at the Youth Summit held at Keihana Plaza this summer. So after being invited by Professor Asari, so high school students from overseas as well as Japan participated, and the activities were very dynamic. So additionally, McDonald's regularly holds sustainability lectures at its offices for junior high school students visiting Tokyo on school trips, 修学旅行. So next is McDonald's activities targeting university students. This is a trademark contest, a collaborative project involving local government, universities, citizens, and businesses. So a partnership between industry, government, academia, and the community. Unfortunately, the activities concluded last year. So this collaboration between Kyoto City and Kyoto City University of Arts challenged students to be in communication for trademarks. So the winning design was actually used as a paper liner on trays at McDonald's restaurants for a set period. The selection process was widely publicized through this public-private academic civil partnership. So this is an award ceremony for the Trademark Design Contest 2024, also conducted in collaboration with Kanto Gakuin University and Yokohama City as part of an industry, government, academia, community partnerships. With a theme of biodiversity, the winning design was also actually used in stores within Yokohama City for a certain period. So this is a trademark image. Maybe you know it. So this summer, McDonald's also participated for the first time in an internship program jointly conducted with the Japan Association of Corporate Executives, a business leaders organization founded in 1946, Keizai Doyukai. So accepting 6 students. So they spent 2 weeks gaining experience in stores and offices, and ultimately presented proposals addressing people-related challenges. So as described, we regularly and continuously implement initiatives where each student uses McDonald's, so that is a family company, as a subject to engage with environmental and social issues. So why have I been working for a company while also engaging in social and environmental causes? It's because I want to use the power of business to improve society and the environment.
I constantly think about how to invest the money companies can to make society and the environment better. Sorry. And why am I McDonald's right now? So it's because I believe McDonald's has such significant influence that if it changes, the world could change. So before joining the company 3 years ago, I had quite negative views about the negative impact McDonald's as a company has, specifically its environmental burden and health hazard. Yet, it's also an incredibly open place, known by nearly 100% of people, visited by everyone from children to the elderly. So in terms of fostering community and truly bringing smiles to families and children, so it has positive influence too. So I've spent these past 3 years working here, determined to transform the attention this place receives into a driving force for our activities. After all, McDonald's has over 41,000 restaurants in more than 100 countries and regions around the world. In Japan alone, with 3,000 restaurants nationwide, 1.5 billion customers annually, and 210,000 part-time employees called crew members, its influence is immeasurable. So my motivation for joining McDonald's is my hope that McDonald's will change and that the world will change. So meanwhile, since 2022, I have been teaching a sustainability course as a part-time lecturer at my alma mater, Hitotsubashi University. So Professor Asari also mentioned that in Japan, it's not that common for someone working at a company to also be a university lecturer. Is it a bit more common overseas, I think? So I had previously expressed my desire to teach to university professors, and after 2 years, a teaching position opened up and was hired. So I have taught a total of 131 students over 6 semesters, not so much, but with their nationalities estimated to span 29 countries. This time I counted them again, recalling their faces after so long. United Kingdom, France, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, Italy, Belgium, Austria, Denmark, I mentioned earlier, Slovakia, Turkey, Uzbekistan, United States, Benin, Canada, China, South Korea, Japan, Hong Kong, Taiwan, Singapore, Thailand, Indonesia, Vietnam, Philippines, Australia, Peru, and Martinique. What strikes me when interacting with them is that while not every single one, they will seem to have their own value systems. The awareness of environmental and social issues among European students and its manifestation in purchasing behavior is particularly high. On the other hand, students from Asia, including Japan, who are taking this course, show a high level of interest. While this interest level differs from the general national character, I still feel that a great many students sense the lag in environmental awareness within their own countries. Why doesn't sustainability awareness grow in Japan? I believe there are 2 reasons. One is
education challenges, and the other is the long-standing corporate attitude towards consumers. So in Japan, the new curriculum guidelines were introduced starting in the 2020 academic year of elementary schools, 2021 for junior high schools, and 2022 for high schools. So these guidelines explicitly state the goal of cultivating creator of a sustainable society. While this development itself is welcome, I believe the inherent flaw of an education system that only accepts what is given still persists. So this stems from a long-standing lack of teaching the fundamental philosophy and logic behind why we must consider social and environmental issues in Japan's education systems. So in Europe, I understand, philosophy classes are typically introduced between the age of 13 and 18 and are positioned as an important subject in secondary education. So this provides significant exposure to education that encourage deep thinking about the origins of things, that the background behind facts. So companies, children, and students of the same age, comparing children and students of the same age, I believe there is a significant difference in the maturity of thinking between Europe and Japan. So corporate attitude follow a similar pattern. So the long-held myth in Japan that the customer is God, お客様は神様, has created consumers who don't think. So in other words, consumers demand cheaper products or excessive high-quality service that doesn't match the price from companies and stores without thinking. So they lose the process of judging and purchasing based on what value they personally prioritize. So they won't buy unless the product possesses that specific values. So that's precisely why I want to create opportunities for fostering values and encouraging thought, so which were insufficient in my childhood education, and nurture such green talent. So I want to cultivate people who can choose for themselves. So it's an education that cultivates the ability to discover one's own value system and make judgment. So there is no single value system. 価値軸. So choose your path, create it for yourself. In truth, this is also a battle against capitalism. So I've always felt that while working for a company, even if McDonald's, LVMH Group, so I'm saying contradictory things. And to establish this personal value system. So it goes without saying that becoming self-reliant, along with the necessary study and information gathering, is crucial. So information grows stale by the minute, day by day. It's about how much you can catch up on it yourself and make it your own. So do not pander to others. In other words, do not pander to the masses. おもねらない in Japanese. So I want to be someone who doesn't pander to the majority, but can be considerate of minorities. So I want you to become that kind of person. What can we do? Thank you very much.
Okay, thank you very much, Maki-san. Yeah, so if you have any question or comments, please don't hesitate. Yeah, please. Thank you for an interesting presentation and some surprising aspects. I have first a simple question and then based on that, a more complicated one. First one is this also a characteristic, I mean, the approach you're taking of McDonald's globally or only in Japan? Okay. So that is both true. So for example, so education, the environmental initiatives, that is mainly, that is common in global. For example, GHG reduction or something like that, and also educated to that. But much more precise, like community activities, that is very local one. So by McDonald's Japan. So thank you, that helped. Then the second part is that in the Japanese context, and you gave different levels of school up to, from elementary to university. What you're doing, I think, is very commendable and it is important to try to get these ideas across. But I wonder to what degree you're also fighting the rather, what should I call it, top-down learning system and sort of a more rigid learning process in the Japanese school system. So you really have multiple barriers in the way, and I wonder how you feel about that. Okay, thank you so much. That's great point. I understand. So always maybe that is much more easy to, for example, that is elementary school students go to a forest or to support it. For when I was working at MHD Mohenesi Diageo, always often go to a forest, but only employees frequently to forest and to learn about living soils or something like that. Maybe it's better to, and also that is not only employees, but also employees' families together to go to forest to learn about the soils and then the biodiversity. That's very good point. But now, honestly speaking, McDonald's, just only to focus on that is elementary schools systems or junior high school student systems, like lectures or school trip, for example. So that is the next challenge. I'd like to do that. Thank you so much. Okay, yeah. Maki-san. Hi. Thank you so much. Thank you. And I was really enjoying it, and I was very surprised at the end when you suddenly said resistance to capitalism. Could you say a little bit more about that? Okay. Okay. Yes. So at the beginning of this presentation, I said that Yonekura Seijiro Sensei said that is so voluntary or that is social contribution that is important. But always companies' philosophy is always based on money, always based on money, and also that is a short-term targets. That is really important. Every day, fighting with my executives and also the colleagues, always the money is much more important than social contribution or even if sustainability initiative like the CO2 reduction, etc. But CO2 reduction, that is mandatory, I understand, but always that is cost. No, it's investment. I say that, but always that is cost. So that is reducing cost. That is much more important. So I was always very struggle. Of course, I'm working at a company and company, of course, investors are there. We have to improve and we have to, that is grow the company's scale and then also that is a situation. But always companies
activities, always that is not so good to environmental and social situation. So that is always I'd like to say that that is capitalism philosophy. Okay. Yes, related comments. So, but the first, yes, Ishikawa-san, please. Thank you very much. But my question is exactly the same. So because I emphasize the importance of the local resource utilization, that's one part of the capitalism. But so I don't like some of the monetarism. I don't like. So now you just explained that your think is I agree with you. But so I worry about your position in your company. Yes, always very. Shareholders agree with you or something. I'm very questioning that point. Yes, that's true. Yeah. Like first. 日本語で話します。はい。長くマクドナルドは敵だと思ってたんで、ちょっと今日はびっくりしながら、いい意味でびっくりしながら。というのはまあ、フランスでマクドナルドが入ってきたときにそれに反対した、あれも日本でもよく売れた本だと思いますけど、何ちゅうタイトルだったか忘れたけど、ジャンクフードに関して、フランスの農民が反対運動を起こしたと。Yes, thank you. Yeah. まあ、あれが25年ほど前だからだいぶ変わってきたんだなと思いますけど、僕の質問は、こういう活動をやることによって、マクドナルドの社員の人たち、あるいは経営戦略、そういったものが変わっていったということがあれば、ぜひ教えてほしいんです。以上です。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと日本語で答えてもいいでしょうかね。すごくドラスティックには変わってないけど、やっぱり少しずつ変わってきてると私は思ってますし、信じてます。例えば、先ほど言った、グリーンハウスギャスのリダクション、温室効果ガスの、削減などにおいては、本当に皆さん何のことやらよくわからないっていう感じだったと思います、はっきり言って。だけれども、それが自分たちの店舗で何ができるかとか、自分たちのビジネスの中でどうやってやれるかとか、ビジネスをグローイング、成長させることはもうやらなきゃいけない。私なんか正直先ほどの資本主義の話でいくと、別にずっと右肩上がりの必要ないんじゃないのって思っちゃってるんですよね、はっきり言って。だってサステナブルって別に無理して成長していくことじゃないと思いますし、もちろん衰退していくのは良くないかもしれないですけど、なんかそんなにすごく成長する必要はない。でもその中でじゃあ店舗を増やしていかない、増やすというか店舗よりも顧客数ですね、いわゆるビジネスをもっと増やしていかなきゃいけないってなると、実際に顧客に提供する商品も増えるので GHG も増えていくわけなんですけれども、その中でじゃあ何ができるだろうか。で例えば今、太陽光パネルをビデオでもあったように店舗の上の屋根に乗せるとか、そんなことも最初はもう店舗開発からすると工期を伸ばすからそういうことはやめてくれっていうような話がありましたけれども、少しずつそれも話をしながら進めていたりですとか、あとビデオにもう一つ上げてますけど、電気自動車のチャージを駐車場で何店舗か設置してるんですけれども、あれもいやうちの CO2 と今度は関係ないじゃないかみたいな話もされるんですけど、でも例えば駐車場がもし広くて余ってるんだったら、地域の皆様のために、地域の CO2 が削減されるためにそういうことをやってもいいんじゃないかっていうことで、少しずつ本当にクロスファンクショナルの定期的な会議で全くそういうことに興味なかった人たちもどんどん呼び込んでやっていくっていうのは本当に日々そういうことで少しずつは進んできて、それをちゃんと経営層にもきちっと伝え、あともう一つごめんなさい、経営層の話でいくと、やっぱり今、社外取締役とか、社外監査役と言われている、エクスターナルなオフィサー、エクスターナルのディレクターたちの声っていうのが結構ありがたいと私は思っていて、彼らが、世界とか日本の当たり前のこの今やらなきゃいけない環境や社会に対してのところでまだまだ足りてないっていう結構プレッシャーとかアドバイスを与えてくださって、私なんかもっとやれって思ってたりしますけれども、そんなのも後押しになってるんじゃないかなと思います。はい、じゃあさっき上がってたのでいいですか。
Yes, just a quick comment. I'm very pleased for Japan to see that McDonald's act in that way. But in my small city in Provence, a second McDonald's was just open on the best soils, on the best place for cultivating and for farming. And of course, that's a reality. McDonald's behaves as a predator, and this type of brand, of course, is very important to be in. And you are like Dr. Jekyll and Mrs. Hyde at the same time. You are just going as a punk in McDonald's surrounding and trying to make it in a right way. But I think we cannot face such difficulty. It's because the capitalism way to behave is too strong to in fact to be influenced as a mega society. So that was just a comment, and we never should lose attention of the effect on health, the effect on loss of diversity, of cultural practices, on food habits, all those variety of attitudes and cultures, which is so important, and that McDonald's is one of the main actors destroying that diversity. So yes, I understand. So yes, of course, I agree with you. But now we start to discuss with suppliers. So always suppliers is really important for us. So that is McDonald's brand is the three-legged stools, think the way of thinking. So three-legged stool means that is McDonald's brands. That is McDonald's brands are support by three-legged, like McDonald's, suppliers, and franchisees. So that is, for example, that deserve biodiversity always. That is thanks to suppliers, for example, potato suppliers or lettuce suppliers, tomato suppliers. That is always big effort to reserve the biodiversity. But of course, McDonald's a big business. Always that is very, very difficult to very pure, clean business. So, but yes, of course, we have to continue to discuss it with suppliers. Thank you. And Wakita-san, yeah, first. はい。 Yeah. はい。先ほどのセッション4、3人の方がお話になって、で、こう自然と子どもたちが自然環境と深くこう結びついていく。幼い時から、そうやって何かこの環境感を養っていくっていう話を聞いた後に、今のお話を伺って、相当その乖離があるっていうか、環境感、自然環境に対する考え方に対して開きがあるなっていうふうに思いました。で、環境教育的なことをクルーの方たちが学校に来てされている。それはそれで評価されることだと思うんですけれども、先ほどのセッション4をお聞きになって、で、今、セッション5でご自身のお話をされた中でですね、この間の乖離っていうか、あるいは矛盾、それをどういうふうに捉えておられるかっていうことをちょっと教えていただきたいんですが。はい、ありがとうございます。一企業ができるやり方って限られてるし、やり方として適切なやり方があると思ってます。で、もちろん自然に触れさせるようなことを、全国3000店舗、もしくは全国の小学生全員にさせられるかどうかっていうところは、まだまだもちろんチャレンジですけど、反対にマクドナルドだからできるかもしれない。それは拠点があるからっていうことですけれども。なので、そうですよね。なかなか大企業だからできる、リソースや、なんかやれそうだという、なんかこう、期待感みたいなのもある一方で、だからこそ動かせない今までのやり方に固執してしまって、新しいことにチャレンジを少しでもやっぱ、とにかく炎上を嫌うというか、すぐ何でもかんでも炎上してしまう会社であるので、
例えばじゃあそこで子供がなんか怪我をしたとか、そういうことを心配してやらないみたいなことも起きてくるような会社なんですよね。なんでちょっと今日昼私別なことでシャウトしてましたけど、今日は午前中に会社の会議がちょっと出てて、これ抜けてちょっと出なきゃいけなかったんですけど、本当になんかここで真面目に話してることと、会社で会議中に時間をかけて話してることの乖離もめちゃくちゃあるんですよ、はっきり言って。で、私も途中気持ち悪くなるぐらい、で自分が言ってることがすごく理想論だとかって言われたり、マキさんは情熱がありすぎるとかって言われたり、どの立場で言ってんだとか、それこそ大学で教えてるからそういう立場で言ってんじゃないかとかって言われることもありますし、だから本当にマクドナルドだからできる、さっき言ったような、みんなが知ってるし、来たら楽しいと思う場所、親御さんからしてマクドナルドがみんないいと思ってないのはもちろんそう思いますけど、ただこれだけ今、共働きで忙しいご両親がいる中で、一食、どこかの一食にそれを入れることっていうこと自体が、悪いことじゃない可能性があるところもあるし、あとは今、最近だと高齢者層が、やっぱり独居老人の方の憩いの場になっていたりとか、コミュニティ的な発想ですけど、そういったことでもマクドナルドのいいところというところでやれることはあるのかなとは思ってます。ただもちろん今日の話とまだ乖離があるのは十分分かってます。マクドナルドだけで閉じる必要はないと、そうですね、僕は思うんです。そうですね、ローカルなところで、はいアクティビストたちがいろんなユニークな活動をしているところに、応援していく、マクドナルドが、そういうネットワークを広げていくっていうことも可能なんじゃないかなと思うんですけどね。もちろんです。そういう意味ではもう全国からいろんなサポートしてほしい話はもう一日に何十件とありますから、そこからまたうまくまた全部とやれるわけではないかもしれないですけど、進めていきたいなと思ってます。ありがとうございます。関係者感じ、はい。大丈夫ですか？佐古先生も挙げておられて、さっき大丈夫ですか？じゃあ、お願いします。いや、いいです。ありがとうございます。Yes, one of the person who's against the McDonald, how do you say, expansion capitalism. But in contradiction, I'm one of the big consumer of McDonald's. I don't know why. Like, I mean, for me, the Big Mac set is one of the best sets in the world. I don't know. I remember I'm consuming 3 or 4 times a week. But at the same time, yeah, but like, I mean, it's very interesting because one day I was going to the McDonald's at Hyakumanben, that's a place in Kyoto. And then I found my professor I respect very well, Takamatsu Shin, who is a big architect. So he's a big fan of McDonald's too. So, and then he's the one who is always talking about greenery, about things, but I don't know why he's consuming McDonald's. So I start to talk to him about McDonald's. So he tried to convince me for 1 hour about how much Big Mac is good for health. Anyway, so in those contradictions, for me, the expansion system of like the McDonald's business is something very bad. I mean, I take always as an example in my class, because I mean, a hamburger of 100 yen means some people somewhere in the world are working for less than 1 yen. And now recently, I don't know if you know that McDonald's became also a kind of reference of like, I mean, you are accepted by the West or not. For example, like in Africa. So when we talk, so our reference is, do you have McDonald's in your country? Yes, I have. Okay, our country is good. So it became like, you have McDonald's, the country is good. You don't have McDonald's, the country is bad. So, I mean, it became that kind of image. So, in that contradiction, maybe McDonald's has the power, you know, like to make a change if they want. But at the same time, as you say, like McDonald's maybe is considering only how much money they can make, you know, in their business. So between that contradiction of really like influencing, you know, the image in like those kind of countries, and also about like, I mean, you know, the money they are making, that's the social response. So I don't know, like, I mean, what is your position in that? That's the first thing. The second thing also, I think it's very important also, as you say, McDonald's is entering the green as just image. For example, I don't know if you know that, for example, the solar panels, McDonald's and 7-Eleven, they have the most
number of second-hand solar panels they are throwing away because they always change. So even if they do green in facade, behind they do worse. So I don't know, as one of the members, what do you think about all those things? そうですね。どういうのが。大丈夫。Yeah, I'm sorry, I cannot understand very clear solution, but どういうふうに言ったらいいのか。うん。社会的行為というか、社会的、かなり行為やってるというふうに、ずっとマクドナルド出してきたんですけど、ある意味でそれって表のイメージであって、後ろはやっぱりお金儲けがなんぼかっていうのがやっぱりずっと追求しているもう一つの目的。で、結局グリーンに入ったとしても、表で見せているパネルをかける、何々にかけるって言っても、実はお金の換算なんですよね。だからそこの矛盾っていうのは、マクドナルドが持っている社会的責任としてはどう思われるのかなっていう。私自身は食べ続けると思いますけど、ただ非常にその矛盾っていうのは私も感じながら、マクドナルドがもしですよ、本気で社会的インパクトを持って変えようと思ったら、すごい成功するのかなというふうに思ってるんですよね。ただその意思というか価値観がなんで生まれないのかなというふうに思っていた、あるいは生まれる可能性があるのかというところも教えていただければなと思います。ありがとうございます。ソーシャルビジネスから始まる企業であれば、その社会的な課題を解決するっていうことに対して賛同している人たちが集まってきてると思うんですけれども、マクドナルドってどうしてこれ創業したのかって考えたときに、マクドナルド兄弟が始めたものをレイクロックっていう人がよりフランチャイズという形を作って世界中に、もっといろいろな人たちが、作れるように簡単にしていこうっていうふうにしたんですけど、彼のやっぱり目的っていうのはやっぱり安くて、ある程度美味しくて、簡単に作れて、そういうものをどんどん広げよう、この衛生的かつ効率的にっていうところにやっぱり価値観があるので、正直そこに集まってくる社員であったり仲間っていうのが、私もそこにいつも矛盾を感じるんですけど、やっぱりそこに環境をより良くしようよっていうところにとか、社会により良くしようっていうところのマインドセットに一番にはなってこない。だからこそそんなにいきなりじゃあトップの人がすごいそういう気持ちの人がもし入ってきたら変わるかもしれないけれども、やっぱりここの企業のカルチャーに集まってくる人たちにそこを一番心の底で思っている人がいるとは思いにくい。なので私はっきり言って日本の一部長ですけど、この上にはいっぱいいっぱい人がいるわけですよね。まだオフィサー役員がいたり、世界のトップもマクドナルドのトップもいたり、だから毎日私は落胆してますよ。それはマクドナルドの SNS 社長が毎日上げてる、グローバルの社長が上げてるのにすっごいどんどん牛肉を大きくしたパティのを食べてる SNS とか上がってくるから、この人に本当にそんなこと考えられるのかって本気で思いますし、こんなこと喋ってていいんですかね、公共の場で。そうなので本当に矛盾を抱えてます。だからこそ私もじゃあなんでここにいる意味があるんだろうって毎日考えて、やっぱりさっきも言ったようにこの会社だからできることがどこまであるか、やらなきゃ全くやらないと思うんで、それができるか。ただじゃあ本当にドラスティックに変えれるほどの企業のカルチャーとしてそういう方向を目指してるかっていうとやっぱり違う。もうすごい資本主義だし、もう財務だし、もう毎日そっちの戦いかなっていうふうに思います。すごく難しい質問をありがとうございます。じゃあ、last question。石川先生。
じゃあ、ワンコメント。日本語で言います。はい。この数年、僕は東京ビエンナーレっていう芸術祭に参加してて、鳥飼っ子っていうおもちゃのイベントがあるんですよね。で、あの時に子供たちがおもちゃを持ってきて、で、取り替えて帰っていくと。その時に集まってくるおもちゃの 90% ぐらいはハッピーセットのおもちゃです。で、これがいいか悪いかじゃなくて、ただ今はそれを使ってアートイベントになってます。で、子どもたちはそこに集まったハッピーセットのおもちゃを使って恐竜を作ったり馬を作ったり、ものすごく自由な活動をしてるんですよね。で、その数を出せるで拠点を持ってるっていうマクドナルドの強さってそこにあるんじゃないかなと思って、人材育成を含める意味でももちろん自然に入れればいいけど、入れない子どもたちがマクドナルドのおもちゃを使って自由な発想を発信できるような場みたいなものを提案できてくれたらいいなとずっとこのところ思ってたので発言しました。ありがとうございます。ちょっとポジティブな話で。あと、ハッピーセットは、リサイクルをずっと最近、もうずっと全国でやり続けて、それも最初にやり始めた担当はすごく大変だったと聞いてますけど、今はそれがムーブメントになって、社内でもみんながやりたがる活動。で、今度、おもちゃ自体がプラスチックじゃなくなるので、リサイクル、プラスチックではないものなんだけど、それでもちょっと継続はし続けようかなっていうところはありますけど、アートとのコラボレーションっていうのはすごく、幸せあるかなと思います。ありがとうございます。Yeah, so Chabai Sensei, yeah, please, the last question or comments. I have great sympathy in some ways in your position of dealing with a very big bureaucracy, basically, and feeling that you want to make a change. And just an observation, or it's a question and an observation. One of the question is, are there people both within McDonald's but also in other large corporations, say in Japan, just to limit it, who feel and are working in similar directions that you could ally with to get some momentum from among these people? And the reason I say this is that as individuals, we often, and I say that from my own experience from early, teenage years in civil rights work and anti-Vietnam and so forth, you always feel like you are fighting the whole huge, whatever it is, system alone, unless you can find allies who are joined with you. And this sense of collective agency can be both self-reinforcing so that you don't feel totally helpless and burned out, and at the same time can be a mechanism for moving ahead with it. What are your thoughts on that? Yes, thank you very much. Yes, that is internally and externally, both colleagues and the same friends and partners, that is important, I understand. So for example, internally, so I hired the several staffs. So that is very related to environmental friendly and then social friendly people, expertise. So then also externally, of course, always typically Japanese domestic company or typical international companies in Japan always very isolated to that, even if that is a sustainability positions members always, but much better than Japanese companies, for example, international company. For me, for example, I'm much more specialist for sustainability, always just only to focus on that sustainability for a long time. But other Japanese companies, like not say something the company's name, but big automobile company, big food company, always that is a position is changed. So just from other salesperson to a sustainability, a marketing person to sustainability. So always very different world. No knowledge, no expertise always. But of course, that's why that is externally, there are many collaborations, the consortium like this, or the, for example, as a professor,
together, that several companies together, and to discuss together. And others, for example, Nikkei or Media, or that is Sustainable Brands, other companies, always that is a lead the consortium or collaboration that the same position or same roles. Yeah. はい。ありがとうございました。本当に難しいディスカッションで、このタイミングで最後の、トーク大変だったと思います。マキさんとの関係は、私は京都超 SDGs コンソーシアムというのを作ってまして、そこには、それこそマクドナルドとか、もっと言うと JT とかですね、いわゆる世間的には、アンチで見られるような、会社も入ってます。で、その中で、もちろんその会社の中でサステナビリティを担当するって結構大変で、なので、そういう人たちネットワークを作ってちょっとずつでも変えていこうということで、そんな取り組みもしてます。で、私たちはそういうの戦略的不良社員とか言って呼んだりをしてるんですけど、もちろんそれでお給料もらっているので、会社のために働かなきゃいけないけど、心の中ではね、いつかちょっとずつ変えてやるというふうに戦略を持って働いている、そういうしたたかな人材も必要なんじゃないかなということも考えたりしてますんで、多様なグリーン人材があってもいいんじゃないかと。で、いろんなところからちょっとずつ変えていく。それがもしかしたら何かのタイミングでつながって、また大きな動きにもなるんじゃないかというようなことも考えたりしております。はい、本当にいろんなセッションになってしまいましたけども、ありがとうございました。そして、マキさんに大きな拍手をお願いいたします。はい。ちょっとごめんなさい。So sorry. So thank you very much. So we have so many talks, points, but we have to close the session today. So at the last, we want to invite the moderators from each session and reflect a bit. And also we want to have a reflection time. And also I want to ask some impression or the comments from especially younger researchers and also artists or designers at the last. And also I want to ask Shabai Sensei and Yamagiwa Sensei for closing. So at first, we want to invite each moderators. So the first session is by Daniel Sensei. So please reflect and some key messages or key points. Yes, okay. Thank you very much. I will just remind you of some of the key ideas from the first session, which we began by talking about manga as a method in environmental communication. And some of the key ideas from that session were that manga can easily convey complex action across time and space. It's good at describing non-hierarchical or rhizomatic and simultaneous relationships on a single page. Remember from Nick's examples there. Frederick also mentioned the question of alterity. It can show otherness, the non-human, the non-living, other kind of entities beside the human easily appear there. And also, Nick, in his comments, he mentioned that manga or comics are very good at describing the all-at-onceness of how we actually think, rather than the sequential kind of time-by-time patterns that we have in text. A few other key ideas were that manga are not just tools for communication, but they are creative, interactive, and accessible. Anyone can make them, even people who are not drawers. People can make them together as a form of dialogue between the artist and the author and others. And this kind of interaction can be very fruitfully brought into research settings. From especially the Gomek group, we a lot of comments about how they can be so humorous, satirical, and emotional, that they make people smile, and that they, in that way, very quickly enter people into a situation and promote dialogue. And they allow people to see things in a new perspective. We remember the comment from Professor Sako on parents being able to see the lives of their children, or the experience of their children in a new way. And they also stimulate the imagination about self, community, and place. Professor Sako again said, we can dream through manga. And then there was a last point that was kind of here and there, and that was one of the things about them is that they can be read anywhere. They're very easy. They can show up in any settings.
formal and informal, and that they allow us to listen to ourselves, kind of a mode for self-reflection and for thought. And so I think that those were some of the key ideas in the session, and I thank all the presenters for bringing those to us today. Yes. Okay, thank you very much. So the second session by Professor Taniguchi. Right. Okay. Thank you so much. During the last 2 days, that I keep thinking that what is a beauty, what is a beautiful nature, society, and a human being. Those questions strike me during the last 2 days. So session 2 focused on the carbon neutrality. We had 3 presentation and 1 commentator comments. So those talk is so wide scope, and not only the one or couple of dimensions, but multi-dimensional talk, including importance of the inner awareness as a starting point, and the pro-environmental behavior depend not only individual awareness, but also collective cultural context. And also local engagement can help bridge the gap between selfish and altruism motivation towards a similar behavior or attitude. So importance of multi-scale engagement horizontally, considering that connection by local, regional, and national level, and a transforming the negative energy such as climate anxiety into the positive energy of the jointly depending concrete solution can also help sustain long-term engagement. And I'd like to emphasize 2 points. The first point is connectivity between visible and invisible matters, things on the carbon neutrality, which is relationship between internal and external. So in the case, in the dimension of individual, that is a connectivity between invisible belief and norm and visible attitude and behavior. In the dimension of the collective way, invisible culture and a visible policy or institution. So those connectivity really depend on the world view, sekaikan. So that's we discussed a lot the last 2 days. So not only carbon neutrality, but all environmental issue. And the second point is another connectivity between framing and processing for carbon neutrality. That is a vertical and also horizontal way. In the dimension of the engagement, that's a who and when is important, as well as the what and how. And in the case of the agency, the multi-scale structure necessary, not only vertical way, but also horizontal way. So we discussed many dimensions about humanity and nature relationship. So I'd like to encourage you to visit next year's exhibition, which will be held in Uehiro. We will try to do survey about the world view of the relationship between humanity and nature using the photo which was accumulated in our institute. So please visit to the museum in Uehiro about the world view of the humanity and nature relationship. So unfortunately, we couldn't discuss about misinformation, disinformation, and malinformation with geopolitical instability and a job income insecurity in the age of AI, which is invisible. Okay, thank you so much. ありがとうございます。Okay, so the next is Kondo-san's session.
this morning. So everyone remember maybe? Yeah, Yes, it is. So just before Taniguchi-san mentioned the exhibition. So that is an exhibition of the Humanity and Nature dialogue that is to be held in the National Museum of Science in Ueno, Tokyo from end of July to up to the middle of September. So I am kind of working as a coordinator of the exhibition. So anyway, so our session is focusing on the area capability. And from the session, this slide is a kind of a re-editing of the KANBARA-san's comment slides. So in KANBARA-san's view, our core question was how to build circulations of knowledge, culture, social relations, and ecological considerations going beyond conventional things or economic value, just we discussed just before the session, Maki-san's presentation, and to achieve sustainable local development. So we are focusing on local activities first. So that's the case studies is really wide the spectrums from marine conservation, architecture heritage management, and also organic farming in the local community. And from areas from Gulf and North Africa to Southeast Asia and Japan. So that's a very different cultural context we presenting, but that can be we share some core concept of these four dimensions on the middle of this slide. So first one is knowledge, including skills, expertise, and learning shared across communities. The second is culture, relating to values, traditions, and heritage preserved and transmitted. And social capital is mentioned by Wakita-san, particularly, that is connected to trust, networks, and mutual aid strengthen. And also, care is another important concept we discovered that is embedded in the main concept of area capability, and also KANBARA-san delivered the case studies in Epinas and in disaster analysis. So ecological care also refers to the environmental stewardship and also resource resilience. So we come to conclude that the area capability approach is a framework that visualizes and promotes the circulation of capabilities. So capabilities is a very important issue. So we leave the three questions for this general discussion. The first one is care and rule setting issues. How do physical and informational spaces transform community interests into responsibility and high compliance with self-set rules? The second question shall be area and governance matters. So how should the optimal boundary of the area or community be determined, and how can limited entry principles align with the national systems? The scale issues, that's connected to the question 3, scaling and the policy issues. So what strategies enable scaling local area capability approaches, successes to other regions and national levels policies, like green transformation? So that is a take-home message from our session. Thank you very much. Okay, thank you very much. And also, session, Yoshikawa Sensei, please. Sorry, I cannot prepare the English version PowerPoint, so I read Japanese text. Okay? And so,セッション4ですが、登壇者の皆さんが示したのは、自然と共に生きること。そして人は本来の感性と、自分で自治をする力ですね。自分で生きる力を取り戻すということ。これは共通したメッセージだったというふうに思います。同時にそこでは人間がつながりを失っていくプロセスも、そしてそれを取り戻すための方向性も静かに浮かび上がってきたようなこと
まいりました。で、頭の中だけの知識だけではなくて、体を通した経験や、自然との具体的な、接触、手触りを大切にすること。これは非認知能力の土台にもつながる接点であるということです。そして自然とのつながりは、幸福感を育み、そして手で作る、遊ぶ、これ、なんて言ったらいいか、ギャップするというか、余白のある暮らしを、楽しむ。それが人間性を豊かにするということ、そういうことも示されました。一方で、適度な効率化と消費は、人を自然から遠ざけてしまうということ、森や地域文化を取り戻すことは、人の再生にもつながっていくだろうということも示されてきます。そして AI 時代にある現在、他者と自然との、自己とのつながりをこれからどう育んでいくのか、今日のセッションはそのために多くの示唆を与えてくれたというふうに思っております。個人の内面にある感謝、愛、自己肯定、そして、個人の内部だけでは、完結しているのではない、その自然との、境界や地域文化との結びつき、さらに社会経済、市場、効率や消費の在り方、そういうものを今後、深く見つめてつながっていく必要があるということですね。そしてその、現実を見つめ直しながら、私たちは何を、選んでどのように生きていくのか、こういうことを通ったセッションだというふうに思います。そして、こうしたことがあるからこそ、私たちは、未来の子どもたち、または現在の子どもたちにもしかしたら道を作りすぎたのかもしれない。で、しかも道をたくさん作って道の真ん中を歩きなさい。脇に歩いたらこぼれ落ちてしまうからと。もしかしたらそういうような教育をしてきたんじゃないかなというふうにも私自身思いました。やはりその森や野生がどのような教育を与えてくれるのか。で、その森や野生、そして川や海、そういうものに耳を傾けていく。その、言語化されないもの、野生地というものに対して私たちがどのような目を開いて、そこに、気づいていくのか。これ大人たちもそのことをいち早くやっていくようなこと、これが非常に、問われていく。そして私たちは同じこの空間の中で同じイメージを持つことができた。で、これは非常に人間らしいイマジネーションであったというふうに思います。セッション4は、自然、人、物が対等に響き合う未来のために、私たちがどのような感性とどのような教育を次世代に手渡せるのか、改めて問い直す機会となりました。登壇者の皆さんにありがとうございます。はい、ありがとうございました。so that time is quite limited, but we want to use the reflection session. So, but we want to make a kind of dialogue as much as we can. So, Yamagiwa sensei, Chabai sensei, and Maki-san, would you please go in the front? And also, I will walk around to ask some impression or something from the artists or designers and the young researchers, and also the participants, maybe GOMIC members. So first, 今回はグリーンデザインラボということで、こういうことに参加していただいて、ぜひこれを作品にしていただこうという試みをしておりまして、10人ぐらいのアーティストの方々にも参加いただいてます。何人か会場におられる方にちょっとマイクを回して感想等を聞いていきたいと思います。では、まず最初に。はい、オクタングルの水谷と申します。本日は貴重な機会をお話をありがとうございました。いろいろと我々もグリーンデザインラボに参加させていただいて、どういった形で社会貢献できるかとか、環境にとっていいことができるかということを学ぶために今日2日間参加させていただいたかなと思っております。サステナビリティという言葉って、やはりどの目線から見るか、例えば企業から見るのか、人の目線から見るのか、動物の目線から見るのか、地球から見るのかということで、大きく見え方が変わってくるのかなという難しさと、それに対してのいろんな事例であったりとか、アイデアであったりとかっていうことを学べさせていただくことができたかなと思っております。環境アートを通じて、環境問題への意識を高めたりとか、具体的なアクションをどう作っていくかということが、今回我々が作っていくアートに込めた思いかなと思っておりまして、これはちょっと私のコメントになるんですけれども、
2日間すごくインプットするすごくいい機会をいただきましたので、明日からはやはり自然の土を踏みしめながら、草木をめでて、で、空を見上げながら、アート作品を今回作っていきたいなと思ってましたので、はい、引き続き勉強させていただけたらなと思っております。ありがとうございました。So next 行きましょうか。はい。教育部門で技術補佐員をしております戸田真紀子と申します。貴重なお話を、2日間聞かせていただいてありがとうございます。私、芸大出身で、もともとお勉強がとても苦手で、とても難しかったです。ちゃんと理解できた気がしてないんですけれども、ただ、なんかイケイケで、便利になった社会は、なかなか、環境とか戻すのが簡単じゃないし、そこには、なんか、地域ごとに抱えている問題が違ったりだとか、あと、人の心とか価値観もバラバラだから、同じように、同じ方向を向いてっていうのがすごく難しいことなんだなというのを感じました。で、あとは、一番印象に残ったのは、マクドナルドさんのセッションめっちゃ盛り上がったなって思ったのと、あとやっぱそれだけ、やっぱり影響力の大きい会社なんだなとすごく感じました。で、その中で、なんか戦ってるマキさんは、なんかコンクリートから生えた植物みたいでかっこいいなという印象を受けました。はい、以上です。ありがとうございます。はい、なんか作品になりそうな予感でしょうかね。ありがとうございます。じゃあちょっとこの辺も言っていいですか。すいま羽田と申します。東京から参加させていただいておりました。私自身、東京でずっと生まれ育っておりまして、なんて言うんでしょう、その環境問題ということも、特にそれに特化した教育を受けたわけでもなく、周りにいる友人たちも、その東京で生まれ育った人たちの中で私は生きてきたんですけれども、ここ数年、自分の、生きていること、誰かと出会って、またはとても美しい何かを見て、その自分の感情が湧き立つみたいなことが、この一度きりなんだと思ったときに、自分の探索してみたいことが、自分がいかにその地球の一部として生きている存在なのか、その生き物であるのか、そことのつながりがきっとあるはずなんじゃないかというのを感じたくて、それについて、ここ数年、自分なりに模索したり、それについて作品を作っているものです。そうですね、この2日間、ちょっといろんな、ことが飛び交って、かなり脳がヒートアップしている状況ではあるんですけども、なんでしょう。なんか今感じているのは、なんかその希望みたいなものが、今自分の心に湧いている感覚があるなということは、なんか今感じているし、なんでしょう。特に今日の、セッション4の人と自然のつながりの、なんかセッションは、なんか自分にとって脳よりも心がすごく動かされた、なんでしょう。なんかそういう時間だったなというふうにも、なんか今感じて、ちょっとまとまりがないんですが、参加できて本当に良かったです。ありがとうございました。ありがとうございます。では、ちょっと若手の研究者を代表してということで、プリーズ。はい、こんにちは。ガエル・レチャールと申します。なんだろ
なんかずっと前から地球圏に行きたいなと思って、実はオギュスタンベルク先生がずっと前から、まあずっと少し前から、地球圏に行ってくださいって言いましたから、やっと、初めて、あの、初めて来られて本当に嬉しいです。で、フレデリック・フレデリック・ジュリアン先生は私の指導教員なんですけど、ジュリアン先生のおかげで、なんか、地球圏のいろんな研究者に、会えて本当に、良かったです。ありがとうございます。で、あの、なんか、うん、特に今日の発表の中で、森の幼稚園とか野外教育について、あの、について発表してる人がいましたから、私もその研究をやってるので、とても嬉し、嬉しいですけど、なんか、これから、なんか森の幼稚園は、あの、公立、公立ではない幼稚園なので、それもちょっと、問題なのかなと思って、なんか、教育を変えなくて、なんだろう、親たちがお金を、あの、払わないといけないということなので、それについても、なんか考えたいと思います。はい。なんかこれから私東京都立大学で博士課程やるので、これから地球圏にまた来られたら嬉しいなと思っております。よろしくお願いします。Yeah, so undergraduate student will also attending, so please. 皆さん貴重なお話ありがとうございました。学部2回生の堀川と言います。そうですね。本当に今、大学で授業を聞いてる中で、こういう形で、この一つのテーマに対して、本当にいろんな分野の方が集まって、それぞれの専門の話をされるのを聞く機会って本当になくて、この授業だと一つのテーマに対して一つの一人の先生が話すっていうことがほとんどなので、すごい、今回2日間とも刺激を受けました。で、そうですね。やっぱり環境問題って、うーん、一つの側面から解けるものではなくて、やっぱり、そうですね。漫画とか農業とか漁業とかそういうのも含めて、やっぱりそうですね。うん、いろんな面からアプローチしていけるものだし、それが結局はなんか人の、なんて言うんだろう。なんかうまくまとめられないんですけど、それがまた教育とかにもつながってて、それが、まあ、ひいてはなんか一人一人の感情というか心っていうか、モチベーションみたいなものにつながっていって、で、それがこういうセッションとかこういう形で、みんながそれぞれ自分のこれまで研究してこられた内容をシェアし合って、少しでも、なんて言うんだろう、環境問題に対して、ちょっと明るいじゃないですけど、明るいビジョンを持って、で、それがまたさらに違う方法だったり、違うアクションになんかつながっていくんじゃないかなっていうのを感じました。すいません、うまくまとめられなかったですけど、ありがとうございました。はじめまして、サンリオの河野と申します。本日は貴重な機会に参加できまして、ありがとうございました。
環境に関しては大学時代はあえて環境の授業を受けてレポート書くなどはしてたんですが、社会になるにつれてあまりそこの意識が薄れていっていた中で、改めてこの場で刺激を受けられてよかったなと思ってます。で特に幸せが自然とつながっているというところはかなり響きまして、確かに大都市にいる方が効率的だと思うけれども、幸せは自然にあるのかもしれないなと改めて思ったので、その意識を持って自然に感謝する気持ちを持ちながら、今後改めて過ごしていきたいなと思いました。ありがとうございました。はい、サンリオですね。キティちゃんのサンリオです。では、ずっと最初のセッションから参加いただいた島本さんからも一言感想をお願いします。ゴミックエクスプローインググループの島本です。先生方の発表はすべてが立派で興味深く、その検証の深さには先生方の情熱を感じましたし、感服しております。ちょっと、はい、このような場に参加させていただきましたことを光栄に思っています。驚きましたのは、一つの分野だけではなく、すごく多岐にわたる分野に広げてらっしゃるということです。そして、市民と近い場で、時には市民と一緒に双方にいい関係を築きながら活動されているっていうことを知りまして、本当に嬉しく思いましたし、希望をもらいました。そういうことを知りまして、グリーンナリッジは確実に始まってますし、次の新しいフェーズに来てるんじゃないでしょうか。このような学びをいただきましたので、引き続き漫画をツールにして市民の皆さんに伝えていきたいと思っています。セッション1の方で漫画が与える、漫画が持つ見る人に考えさせる力っていうんですかね。そういうものがすごく強いっていうことを認めていただけたんじゃないかなと思いますので、自信を持って、漫画から会話していきたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。また、最後にぜひフロアからもと思いますが、ここの時点で一度、まとめといいますか、この一連のセッションを受けてのコメントを、茶林先生、山際先生、牧さんの順でお伺いしたいなと思いますので、ちょっとマイクありますね。はい。順番をお任せします。はい。Right. Thank you very much for long talks and with various topics. I was very impressed that almost all the people talks about connection and connectedness among people and to nature. But I think decision making and the way of discussion are varied with the scale of groups. So one of my colleagues, primatologist Robin Dunbar, British primatologist, once said, and he wrote that the limitation of democracy is 160 or 50 people. And last year he wrote a book with two colleagues from Oxford University, ecologist and economist. And he said that the smallest party started 5 people. And 5 people can talk everything every day. And decision making is very easy. But then multiplied by 3, 15 people, then facilitator is needed because some different, opinions fused, and facilitator can
conclude with different opinions, and 15 multiplied by 3, 45, and just 50 people needs leader. So what's the role of leader? To make fresh membership of 50 people. You know, if 50 people continue to discuss many things, then quarrel, conflict appear. So then leader must, take some of them out or take some of outsiders in. That is the main role of leader. And then multiply 3, 150. That's the upper limit of democracy. So it's adapt to the size of local community to discuss. And then what decision making should be made? Leader must call 150 people and exercise some of opinion in reality, and then connected with the other local community to cope with each other. That is very necessary for decision making. And it's, I guess that's a rule of group scale. It's not only in human being, but also in the mammal groups, and especially in primate groups. And so please consider about that connection, what means. And decision making should be varied with the scale of groups. And another point is nature. Nature is very diverse. And session 4, everyone talked about tamed nature. So it is very easy for providing children. They can play with nature, but it's very secure places. But I myself have experienced, in different nature is very risky. And deep in the tropical rainforest in Africa, it's, many risky things occurred unexpectedly. So it is not adaptable for children who have no experience to play with nature. But yes, I have experienced to be lost in this very deep in the forest, tropical forest, but I could survive. It is why I have experience in my childhood in play with nature. So that experience encouraged me to survive. Okay, that's nature. I don't know the future of this, indigenous nature, but I could harmonize with this kind of unknown nature based on my experience in my childhood. So that is very important for children. In their future, they will face unknown nature or unknown people, unknown culture, but they should be confident to survive. That is very important for them to learn. So I would like to strengthen such kind of, training, unexpected subject to treat and to play. So it is not only the nature, but also artificial environment. And finally,
environmental issue is very complicated. And we must think about which kind of topic urgent to be solved. So there may be multiple solutions, but what is the urgent matter for us and for local people, for local government, for national government, which is important, which is urgent, which is primary matter to solve. So that is, should be ordered, in our near future to, one by one to solve. So, Kondo-san or many organizers told us there remained some problems. Taniguchi-san also says, so which is urgent matter? We must realize about that to cope with each other in different sections. Thank you very much. Well, first of all, I want to thank everybody who did present because I learned a great deal and really appreciate the perspectives that were presented. I mean, we really had an incredibly rich set of views, of cultures, of approaches to what were always common issues, but in different forms and under different circumstances. And very much to the point that Yamagiwa-sensei just brought up, it is being aware of all of these different contexts, cultural effects, etc., environments that should help us learn how to adapt. And it's not just urgency, I would say, it's priority. Because something may be urgent, but it may not be the most critical issue to address. So that one has to think about both of those. But I really feel that this marvelous symposium, last 2 days, has really opened up, I hope for all of us, but certainly for me, my thinking about a number of these points. So let me address there are really maybe 3 things that I'd like to come to. First, we talked about manga, and I would like to also couple that to thinking about narratives. And I connect those two because on one hand, manga are a very beautiful, very rich, very versatile means of communicating ideas and getting an expression that we want to communicate. On the other hand, narratives are indicators of sentiment and attitude and beliefs and values of communities that we should be listening to so that we understand what is behind positive or negative behaviors so that we can understand how to address them. So it's not just it's not the narrative that we write as we might with manga. It's the narrative that is in the community, is circulating on social media, in common discussions around the family table, wherever it is, that by listening to that, deeply listening and thinking what's behind that. And I'm also thinking about, I'm sorry to say, the kinds of terrible things that are happening in the United States and elsewhere under authoritarian regimes. It's not enough just to push back and say, no, that's wrong. First of all, it doesn't work. But
more importantly, it doesn't help us understand why are people feeling alienated? What is that anger about? And if we don't understand that, then we don't know how to respond. And if we're going to respond, then the manga, I think, are very important. And I mean, there are other ways as well, but I mean, that's what we were talking about. So that's one central point. The second thing that I would like to bring up, and this actually goes back to one of the earliest conversations Yamagiwa Sensei and I had, and he's told me about his getting lost in the jungle and the need to be adaptive and manage and survive in that. I had a different experience for 5 weeks. Actually, I've done it several times, but the most extreme was 5 weeks in northern Alaska near the Yukon border with Canada, so the northeast part of Alaska, in an area where there was nobody who had been in there. The mounted police had no record of people for about 100 years being in that area. So I went to the Native Americans in that area and said, well, what do you know about this area? And they looked at me, why would we go one day in and there's so much animals and there's fish here in the river, why would we go any further? Like, what's the matter with you? Is what they were thinking, obviously. Well, we spent 5 weeks with no GPS, no radio, no telephone, and a bad map. And that requires, I mean, there were risks, not as much perhaps as in the jungle, or different ones. We had grizzlies, we had wolverine, we had eagles. So there were things that were risky. Probably the biggest risk was getting lost and not being able to get through, or drowning in the rivers, or falling on the ice walls. But the point was that it was also in terms of nature. People said, well, why do you do that? Because it's incredibly beautiful. And it's not just the beauty in one sense, but it's a very important part of this adaptation. It was this sense of being alive in that environment, where every moment you need to be aware of your circumstances. You need to think about, where can I go? How does the mountain look? Can I get up? Okay. Can I get down the other side, which I can't see? So what do I know? How do I adapt? And how do I keep my own spirit? And the group of them, there were 3 people on that expedition, my first wife, myself, and a friend. So there was no backup. There was no McDonald's nearby if we got hungry. We really had to work with what we had there. And I think that lesson is very important, however that happens. And that happens as much in the middle of a city, in the middle of doing our research. We have to figure out, okay, now what? And how do we go further? And how do we not just take one more step in the same direction because we've been going that way, but is that really the direction I want to go? Maybe I should be thinking about other directions. And what would make me want to go differently? So nature is a wonderful resource. It's a wonderful teacher. But one has to be open to that. And I think that's where we can help in terms of green knowledge. We can help children already, but throughout life, I hope. I hope none of us are too old to keep learning, but to be able to think about adaptation and
appreciation. That's something in I forgot now which session it was. I mean, what number session, but the kind of self-awareness of how you draw from these experiences and help yourself build understanding to go forward. Again, thank you so much for all you contributed to my learning. お二人の長い素晴らしいスピーチの後なんで、私は短く言いたいかなと思いますけれども、今、私はなんでここにいるのかっていうのをずっと考えてました。多分皆さんもなんでこの2日間ここにいるのかって思って、でその中で来た動機は皆様それぞれだったかもしれませんし、想像とまた違う話が聞けたかもしれない。もしくは想像通りの話が聞けたかもしれない。でもこれをまた生かすも本当に殺すも自分次第っていうところで、私自身もここに来る前のやっぱり心境とここに来た後の心境ってかなり違いました。企業の立場としてこの場に来るっていうこと自体、ただ私は面白そうだから来た。好奇心を持ってきました。学会っていうこと自体もやっぱり大学に 100% 所属しているわけではないので、なかなかそれがオブリゲーションではないというか、自分の中で課してないから、そういった声がかかったらぜひ行ってみたいし、きっと新しい情報を得られるはずだし、転職する時もいつもそうです。やっぱり何か新しいことがあるかもしれないし、自分がそこで課せられる意味が何なのか、なぜ私がここにいるっていう意味があるのかって、ずっとそういう意味があるからこそ来てるんだって思ってます。なので本当にそれを本当生かすも殺すも自分次第だし、皆さんが皆さんの持ち場で自分ができることをやれば本当に一つでも変わっていくと思うので、正直無理をする必要はないと思うし、でも一人一人ができるその場所であるからこそ、その人だからこそできることがあると思ってます。そういう意味で今日から明日からまた皆さんと一つずつ進められればと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。Thank you very much. So, unfortunately, the time is coming. So, I have to close the session, but we have still some time after the session, before the shuttle bus is coming. So, please communicate each other as much as you can. Yeah, so thank you very much again. Yeah, to be honest, I think I'm the same as you. Now I'm very full of information, full of green knowledge, but we have the Green Knowledge Center now at RIHN, so we have to organize as much as we can. And also I can, but like Chabai Sensei, I can get so many ideas, and also maybe we can get some seeds for collaboration together. So please come back whenever you want to talk about new projects, and also please let's develop the new the green knowledge education programs or some more activated projects, and not only Green Knowledge Center but also Uehiro Center also focusing on the more wider view of the value based on the nature and the humanity. Yeah, so thanks to all of you, we can connect this time inside RIHN as well about the related topics. Yeah, and talking about me, so I'm an expert on waste management from engineering faculty. So basically, our friends loves concrete or investment or money. Yeah, but coming to RIHN 2 years ago, and I moved from city center to countryside and start Satoyama life. And every day I feel happiness. Yeah, of course, sometimes the nature is very strict. Deer is coming all the night and eat vegetables. Yeah,
but I can feel I'm in the nature, and I want to show this kind of lifestyle for the younger generation. But maybe that's one example. So there are various styles. So green knowledge as well. So I want to show many green knowledge types, and RIHN become a department store for green knowledge and green resources. Okay, thank you very much. And I hope we can meet again in several styles, international symposium or seminars, and also project. Okay, so thank you very much, all of you. Thank you. Yeah. So this place will open for maybe 20 minutes or so, and also out of the room you can see again about the manga or posters, and also you can communicate to each other. Yeah. So please enjoy the night.